Ternyata kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasanya coklat. Kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Kalau cinta sudah terpadu, tungkik di telinga seolah-olah susu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat rezeki, nikmat umu, nikmat keuseumpatan dan nikmat nyang laén-laén. Seulaweuet teuiréng saleuem, mudah-mudahan saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat Rais Am pimpinan dayah geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, abana beserta keluarga, mudah-mudahan saban sabe Allah neubri taufik dan hidayah kepada beliau. Juga kepada walid, juga kepada gurée-gurée banmandum yang membantu abana geutanyoe nyang na bak teumpat nyoe, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Jadi, bahasa jameun talib talibah atau tulab tulabah atau bahasa jameun that aneuk miet beuet. Uroe nyoe geutanyoe ka na pesantren geutanyoe na nyang ka na sikula di dalam. Di Samalanga malah ka na fakultas tinggi. Jadi ka na rumoh-rumoh sikula lam dayah, alhamdulillah. Itanyong lé sidroe ureuëng, "Teungku, droeneuh na setuju dalam pesantren nyoe na rumoh sikula?" "Meunyoe bak lôn leubeh setuju lom bila peureulée dalam pesantren nyoe beuna kantô bupati." Jadi bupati nyan beu ureuëng dayah. Teukeudi hana paih beudôh suboh taseumanoe bupati lé. Maka bahasa lawét nyoe ka na bahasa canggih nyoe. Jadi aneuk miet beuet nyan bahasa jih santriwan dan santriwati. Santriwan aneuk agam nyang mantong beuet, nyang hana jak lé geuboh nan alumni. Santriwati aneuk inong nyang mantong beuet, nyang hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, santri mi. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh santriwan dan santriwati, hadirin wal hadirat, ureuëng-ureuëng syik geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Di likot nibak nyan nyang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Ulôn tuan malam nyoe hadir di teungoh dayah nyoe mungkin kali nyang keudua, uroe jih na pernah sigoe, nyoe nyang keudua. Mudah-mudahan beuna nyang geulhée. Lôn tuan malam nyoe peureuséh lagée ureuëng ba sira u laôt. Jadi tacok sira saboh guni, taplé lé laôt, ikhém laôt ubé raya. Lôn tuan malam nyoe lôn jak keunoe, lôn jak peugah, lôn jak pidato keu ureuëng beuet. Ikhém ureuëng beuet. Adi lôn tuan leubeh seunang galak lôn pidato di gampông. Tapi meunyoe woe malam ipakat woe u dayah, di dayah galak lôn. Tapi meunyoe pidato lam dayah, nyoe cukup susah lôn. Sebab nyoe lam gampông mangat. Ureuëng gampông ban takheun na hadis Nabi, ijma' wazin adilan anis bima arifatin. Dia dah penuh, dia dah penuh. Lam dayah jak peugah ngon hadis, tilok-tilok dia kata. Jadi malam nyoe lôn tuan nyoe susah that-that. Teukeudi meucaru-caru dakwah nyoe, nyoe neumaklumi. Nyang malam nyoe kon dakwah, muhadharah. Luar biasa gampông Sirigit nyoe karena na dayah. Dalam saboh hadis, enteuk meunyoe kon leubeh kureueng tatanyong lom bak gurée. "Idza marra muta'allim ala qaryah yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Neukheun lé Nabi, apabila lewat sidroe aneuk miet beuet, "Iza marra muta'allim." Lewat aneuk miet beuet lam saboh gampông, ala qaryah, lam saboh gampông lewat keudroe. "Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman." Geupinah azeub lé Allah 40 uroe, "mim maqabiri tilkal qaryah," daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Aneuk miet beuet lewat, nyan pri azeub ureuëng lam kubu 40 uroe lewat. Teuma cit tabayang di donya inoe, cit keu lewat lé, cit ayah nyang lewat lagée keunoe piôh. Meunyoe meunan ureuëng-ureuëng nyang na lam gampông nyoe, kubu-kubu nyang na lam gampông nyoe, geupeupré azeub lé Allah gara-gara na awak droe. Pré azeub ureuëng lam kubu tu. Ureuëng lam kubu inoe geu, eh, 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 keudroe. Meunyoe na jaringan wifi, main-main TikTok. Gara-gara na ureuëng droe. Nyoe keuleubihan geutanyoe ureuëng beuet. "Yarfa'ullahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat derajat ureuëng beuet nyoe sampai padum-padum boh derajat. Jadi sangat luar biasa kelebihan nyoe. Dan ureuëng bak dayah nyoe ureuëng pilihan. Droeneuh ureuëng geupiléh lé Allah untuk tinggai bak dayah. Hana mandum ureuëng sanggob geujak u dayah. Ladôm lakée meuáh rumoh di sampéng dayah, u dayah han ék geujak. Pakon gobnyan geupeugah keu ureuëng beu-o, Tuhan. Jadi ureuëng geukheun ureuëng beu-o nyan ôn meuria yub moh rumoh tiré. Sikat igoe peuet krek i rumoh ék igoe jeuet cét bintéh. Polpen peuet krek lam gantong meusikrek han jeuet teumuléh. Ie raya yub moh lam rumoh hai tem glé. Pesantren di sampéng rumoh akai meuhut-hut paléh. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe ureuëng pilihan Allah. Ureuëng nyang ék duek di dayah, ureuëng geupiléh lé Allah. Geutanyoe geupiléh lé Allah, gohlom teuntée ureuëng syik geutanyoe geupiléh lé Allah untuk tinggai bak dayah. Hana patéh, teuntée neuwoe. Nyoe habéh nyoe kapré beuet. Neuwoe rumoh neukheun bak ayah, "Ayah, lôn 3 thon ka bak dayah, Ayah. Nyoe gantoe kali nyoe, Ayah, neujak droe." Neujak droe na ayah meutiga minggu dua ngon mak u dayah, bah tinggai lôn i rumoh. Salah-salah geukheun lé ayah, kayak uma geulai. Meunyoe meunan hana mandum ureuëng sanggob tinggai di dayah. Alhamdulillah, geutanyoe geupiléh lé Allah, leubeh-leubeh nyang mantong na ureuëng syik tinggai di dayah. Mangat that tanyoe tinggai bak dayah. Tawoe u rumoh nyang inong-inong payah rhah pingan, payah rhah bajée, payah tasampôh brôk. Tapi tinggai di dayah uroe nyoe kon mangat that. Bu na bu catering. Jameun uroe jih watée hai lôn tuan na pernah tinggai-tinggai cit, ayah tagun-tagun Indomie. Watée tinggai bak dayah jameun payah tamupéh. Na batée mupéh, payah mupéh, payah magun keudroe. Uroe nyoe mangat that na catering. Peue nyang peureulée uroe nyoe nyoe, uroe nyoe cok uroe nyoe tagun, singoh jih iba, sie manok tapajoh. Peulom nyang na ayah di rumoh, kan? Ayah nyang na, na péng bacut ka lagée takeubah ATM. Tinggai telepon, "Ayah, kirim péng, Ayah. 300, Ayah, 200, Ayah, 400, Ayah." Geuseuôt lé ayah kapreh lé aneuk, péng geupeugah beuklam galom tu. Droeneuh mangat. Lôn tuan uroe jih lôn telepon ayah, peue teutelepon mak HP biasa. Lôn keumeung lé peugah lôn keu kirim amanah bak ayah, ayah, ayah lôn biasa. Alèh nyan na mak lôn udép sajan mak ubit-ubit lôn, alèh nyan dudoe ka meuninggai mak. Teududoe bapak hana, mak hana, lôn teududoe alhamdulillah geubri mak laén ngon bapak laén nyang leubeh muda. Na bapak tuan ngon mak tuan, dudoe nyan nyang geucok pulang lé Tuhan. Bapak droe lôn ka meuninggai, bapak tuan ka meuninggai, mak droe lôn meuninggai, mak tuan habéh dum-dum. Nyoe tinggai mita mak laén ngon bapak laén. Bèk na tinggai kon-kon. Ya. Maka bahagia ureueng nyang na aneuk bak dayah, leubeh-leubeh jak jok aneuk bak dayah jauh, kan? Aci neu meunyoe na aneuk bak dayah jauh, meusi peulom jak jok u Samalanga. Watèe ayah susah, watèe ayah sakét di rumoh, watèe sakét ayah geubeudôh mak lawét nyoe ka na HP, tinggai jiteulepon keudéh u Samalanga, telepon bak guru. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Lôn mak si Pulan, Teungku." "Nyo." "Neutulông peugah sigoe bak aneuk lôn neuyue woe siat, ayah sakét brat. Ka sigoe minggu ayah hana pajoh bu, ayah ka teuéh lam tika." Nyang meunyoe na aneuk bak dayah. Beudôh dewan guru peugöt peungumuman, Teungku Pulan bin Pulen, droeneuh amanah daripada ureueng chik di Sirigét Langsa, neujak woe ayah droeneuh sakét. Ibeudôh aneuk tanyoe teungoh malam nyang na di Samalanga, icok kitab aju saboh, icok itapasoe lam tah, teungoh malam itiék bak ngon bak honda, iteubiet u simpang Mamplam, u simpang Matang. Ibeudôh isutôp moto bang Langsa, ikheun lé keuneuk, "Eh, eh, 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 eh." Watèe jih dalam ikheun lé keuneuk, "Bèk lé bang beuh siat beuh, nyoe na ureueng treun teuk di daerah Jeunieb." Idong ilakèe jok péng lé keuneuk. Ah, toh péng. "Padum bang?" "U Langsa 100 dik meusi, 100 dik." Ikheun lé aneuk, "Nyang na péng 50 bang. Nyoe lôn dari dayah Samalanga lôn keumeung woe Sirigét. Ayah lôn brat sakét, lôn lakèe tulông bang. Meunyoe hana patéh bang, lôn peugala kitab keu droeneuh." Ipeuleumah lé kitab, kitab rupanya agak teubai bacut meusi, peue kitab nyang teubai bacut, Furu' Masail meusi. Kitab Furu' Masail atau Sirus Salikin nyang bang nyang pat lôn jok kitab keu droeneuh. Ibeudôh keuneuk icok kitab, ibuka, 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 he, ikalon ikheun lé keuneuk, hana gamba keudéh. Peue pane gamba lam kitab? Ikheun lé keuneuk, "Dek, kaduek bak bangku tempe jih." Iseuôt lé aneuk nyang woe dayah, "Bang, kon bak bangku, bak bintéh jih tempe." Rupanya poh 3 malam ka trok aneuk keunoe. Kadang-kadang payah tamong lam lorong lom, ijak ngon tapak, bacut, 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 bacut. Poh 4 malam, kadang baru trok u rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geubeudôh mak, mak nyang hana deungoe teungoh geujaga ayah. "Waalaikumsalam." Geubeudôh mak nyang buka pintoe. Ibeudôh aneuk, iteugom jaroe mak, icum bak jaroe mak. Iteugom bak mieng mak, jicum bak mieng mak. Ibeudôh iteugom bak teuôt mak, icum bak teuôt mak. Teuhah até mak, leupi até mak, lagèe meuculok lam kulkas. Ikheun bak mak, "Mak, bapak pat, Mak?" "Bapak di dalam nyoe." Tamong dalam, "Assalamualaikum, bapak sakét." "Waalaikumsalam." Ibeudôh iteugom icum bapak. Ikalon bapak ka meulaén, icok Yasin. Itueng, iseumayang, ibaca Yasin. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Hana sudi meunoe, meunyoe tabaca ban saboh Yasin, han lheueh dakwah. Hanya nyan keu Yasin Express. Nyoe cerita jih ka habéh laju Yasin ka trok bak innama amruhu iza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Ternyata bapak ka meumandang. Mata ka meumandang, nafah ka mulai teunang, tanda-tanda keuneuk habéh umu. Ipeurati, ipeurati lé aneuk. Bèk lé ho, bèk lé awak som lé ho. Lagèe awai that nyoe sang gèt su. Cit, beu efek beu sang. Ka teunang mantong. Bèk rayeuk efek neupeubuet. Rupanya bayi ayah ka lagèe nyan. Ipeurati bak ayah, "La ilaha illallah." Geukheun lé ayah, "Oh." Game over. Game over itu artinya is dead. Tahu is dead? Is dead itu duduk di keudè makan karepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Mati. Ternyata ayah meninggal dengan kalimah Allah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang akhé daripada udeb meuteumé kheun la ilaha illallah atau kalimat Allah, dakhalal jannah bighairi hisab. Tamong syeuruga hana geupeuriksa sapeue. Ternyata kenang-kenangan yang indah dibawa oleh anak. Iwoe aneuk i Samalanga kon ipuwoe adèe kak nah. Iwoe aneuk di Samalanga kon ipuwoe keurepet Bireuen. Iwoe aneuk i Samalanga kon ipuwoe Nagasari Bireuen. Tapi iwoe aneuk di Samalanga ipuwoe syeuruga. Alangkah bahagia. Ternyata ayah meninggal. Waktu subuh ka trok. Ibeudôh aneuk iplueng u masjid. Trok u masjid icok mik iazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bumi leko baju. Geudeungoe lé Teungku Imum soe azan di meuseujid. Beudôh Teungku Imum ban geudeungoe, "Oh, soe roh pajan woe nyan?" Bunoe poh 4 Teungku Imum dari Samalanga nyan. Nyoe Teungku Imum. Kiban keuadaan ayah, ayah sakét nyoe. Ayah. Ka geutinggai tanyoe Teungku Imum. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geugusuk bak lurông lé Teungku Imum, saba nyoe. Kon ayah kah mantong lé ayah. Ayah Teungku Imum ka jameun tinggai. Rupanya ibeudôh aneuk abéh azan imeuseulaweuet beu. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Abéh seulaweuet dudoe ka geupreh hana trok ureueng, geukheun lé Teungku Imum, kamat nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Abéh kamat geukheun Teungku Imum, imum ya. Idong imum lom. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waladdallin. Kan nyoe ka pabéh nyan, nyan kan habéh-habéh dakwah. Rupanya abéh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah," aneuk meudoa. Beudôh Teungku Imum peugah pengumuman bak mic. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Srigae, diberitahukan yang bahwa Teungku Hasan bin Teungku Husein ka geuroh paspor geujak u nanggroe laén. Meninggal. Uroe nyoe laju akan dikebumikan. Rupanya nyang seumanoe aneuk woe dayah. Nyang jeuet keu imum aneuk nyang woe di dayah. Nyang na sikula idong bak sagoe meu'en HP keudroe. Garô kirim-kirim bak WA. Telah berpulang ke rahmatullah ayahku. Mudah-mudahan husnul khatimah. Ayah jih husnul khatimah jih ho. Gadoh kirim-kirim nyan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ibalah lé gob, balah lé gob nyan, alhamdulillah. Aneuk bak dayah ka jeuet keu imum kali seumanoe Yahya. Aneuk bahagia. Ureueng laén geudong geukalon lé ureueng laén. Ureueng inong geudong sampoe-sampoe hidup. Adak manök lôn beulagèe nyan, ya Allah, beulagèe nyan. Hana mungken bak lahé beulagèe nyan. Meunyoe hana geujok bak dayah, habéh bak dapu. Nah, ni meunyoe na aneuk bak dayah kan seunang até, nyan keuh di saat lagèe nyan, itu tidak ternilai harganya, hana tatudum boh yub nyan. Tapi kadang aneuk-aneuk tanyoe nyang hana bak dayah, ijak sikula, teungoh ijak kuliah, ikheun bak mak, "Mak, neubloe Honda saboh." "Honda peue nyan?" "Honda nyang model crup ateueh tangki." Hana péng, hana péng neupeubloe tanoh, mak. Tanoh blang geupeubloe, geujak bloe Honda. Watèe geubloe Honda, icok Honda barô ipeuteubiet iba bak bengkel. Meunan Honda barô ibloe bak bengkel iba. Troh keunan iyue koh geulepot. Jadi, Honda nyan ureueng teungeut malam habéh jaga. Kupepeng ureueng saboh gampông. Na nyang geukheun lam kawan. Soe lé teungoh-teungoh malam ipeudeuet pintoe. Ui, mubuet inoe-inoe hat. Geuseuôt lé ureueng laén. Hana pri-pri pakai asèe gampông nyan. Iwoe poh 4 malam. Poh 4 roh iwoe. Bah idong bak pintoe, kon icok-cok pintoe. Igas honda bak pintoe. Tiding. Ayah jih ban geuwoe bak neuheun. Teungoh geupiep rukok lam kama. Geukheun bak mak, "Eh, reman kah ka iwoe." Beudôh mak geumeugeutang-geutang, bajèe kutang han geuteumeung kok. Hai mak jih bunoe geubuka bajèe tu uwam. Geubeudôh mak geubuka pintoe. Ban geubuka pintoe, rupanya mak jih teungoh malam poh 4 jaga teungeut geuneuk buka pintoe, roh geubuka jeundela. Jeundela ngon pintoe pih sabe-sabe rayeuk. Jeundela lawét nyoe ka cukôp panyang-panyang, geubuka ju geukheun tamong nyan. Iseuôt lé aneuk tamong rak jeundela. Astagfirullahalazim. Mumang punya. Geukheun lé mak mumang, jok lé aneuk sang na keunong dua bak. Keu mak sang keunong dua bak. Rupanya geubuka pintoe, igas honda dalam. Teukeujot ya. Ipeudong honda ikheun bak mak. Mak. Nyebat. Na bu mak. Ka eu inan bak kaneut. Ibeudôh ijak bak dapu. Ibuka kaneut, mak, ibuka kaneut. Geukheun lé mak, ikuah-kuah nyang ka tôb beugöt. Watèe ibuka kaneut, rupanya hana lé bu. Ikheun, "Mak!" Nyebat. "Hana lé bu kah?" Geuseuôt lé mak, "Astagfirullahalazim, aneuk, ka geupajoh lé bapak, geutanyoe geuwoe neuheun." Di bapak i dalam dhup, dhup, dhup até. Ingat bapak, ipoh kèe malam nyoe. Ingat bapak, ikèe pih hana meukaroh roh kuwoe malam nyoe. Adak meupuéh bak rangkang aman, nyoe sang jadèh ipoh kèe. Rupanya icok kaneut, puam itu. Watèe icok kaneut teuingat yah, pui tarek parang. Di ayah ka geubuka jeundela, geudong bak jeundela. Nyoe asai itamong geumeukrub rak jeundela, geukrub keuluwa. Rupanya ikheun lé aneuk nyan, "Bapak! Pajoh bu hana teuingat keu gob. Kèe lagèe nyoe tawoe teungoh malam, deuk deuk. Beuh hana teuingat." Ingat yah, adak meunan lôn bri Kapolsek, kutelepon Kapolsek. Lôn bri Kapolsek pih ka meuhapus. Rupanya icok kaneut lé aneuk nyan, jitôb kaneut, imat bak kaneut, ibuka pintoe likot, iglawa u luwa. Tung, keunong bak u. Rupanya kaneut nyan bak u keunong, tung, bung, meureuet kaneut. Re, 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 bang. Tahu te re, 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 bang? Tutôp ipoh laén. Watèe ijak tutôp re, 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 bang. Jadi harus jelas malam nyoe, bèk na pertanyaan. 5 menit kemudian, ikheun lé tutôp bak kaneut. "Bang Kaneut, gimana keadaanmu?" Iseuôt lé kaneut, "Punggong kucing." Bak peureudèe bak u keunong. Itanyong lé kaneut bak tutôp, "Gimana keadaanmu, Dek Tutôp?" Iseuôt lé tutôp, "Aku idong kuteulheueh." Ikheun lé kaneut, "Aneuk paléh. Mak jih punggong-punggong tanyoe geuuet, watèe woe jih punggong-punggong teuciep." Aneuk kurang aja. Nyan kana bu mantong ha, ureueng hana beuet. Nyan nyang peureulèe peugah. Kana ipo teungoh malam gara-gara hana ie. Tapi ci neueu meunyoe aneuk nyang na beuet lagèe bunoe, bahagia ureueng chik. Mudah-mudahan geutanyoe mandum beujeuet keu ureueng. Beujeuet keu ureueng beuet. Ka? Ka? Teuh nan deungoe? Aneuk agam nan deungoe? Aneuk inong? Ka jijak ih. Panyang-panyang that lé awak. Ka? Meunyoe meunan, alhamdulillah, Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu ureueng beuet, talakèe bak Allah, beusabe-sabe lam beuet sampai geutreun Nabi Isa. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, para tulab dan tulabah, talib talibah yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tapeugöt dakwah untuk tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Peue persiapan geutanyoe bak tasambot buleuen suci? Sebenarnya tasambot buleuen suci nyoe saban that lagèe geutanyoe tajak u tanoh suci. Na tanoh ureueng jak u tanoh suci? Na ayah-ayah droeneuh nyang ka beurangkat u tanoh suci? Na kan? Ureueng jak u tanoh suci persiapan karena taneuk tamong lam tanoh suci, nyang pertama geutanyoe tasiapkan harta. Dan harta nyang tabeurangkat u tanoh suci nyoe harta beusuci. Artinya bèk na rôh harta hareuem. Ahli nyan tuboh beusuci, até beusuci. Maka ureueng nyang beurangkat u tanoh suci, watèe geuneuk beurangkat, harta suci, geupeugleh tuboh bèk lé meudosa, sampai watèe geuneuk beurangkat geujak meu'ah dosa ngon teutangga-teutangga. Neupeumeu'ah lôn, neupeuamphon dosa lôn, neupeumeu'ah dosa-dosa lôn. Ya, talakèe bak Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Tabeurangkat u tanoh suci, mudah-mudahan watèe tatamong dalam keadaan suci, geutanyoe tateubiet daripada tanoh suci, geutanyoe dalam keadaan suci bersih. Allah Taala geutueng tanyoe beusuci. Ya kan? Ha, geutanyoe Allah Taala geutueng tanyoe beusuci. Nyang keujeuet jineueu teuk watèe talop kitab, meusti kitab Matan Takrib, ban tabuka phon bab nyang pertama, peue bab? Bab taharah. Kenapa bab taharah pertama dalam kitab? Artinya meusuci. Apa yang harus kita sucikan? Tapeusuci droe daripada hadas, tapeusuci droe daripada najis, tuboh, pakaian, makanan, peue nyang tapajoh beusuci. Aci neueu tuboh tanyoe sabe-sabe pakon geupeugöt bab taharah meusuci sampai maté, pluek maté, lam ie maté, sidroe ureueng lhèe uroe ka lam ie lam laôt maté ban meuteumeung, tapuwoe u rumoh teutab geuseumanoe lom. Adak meudeh ka lam laôt ka lhèe malam geumanoe, peue manoe sabe kan? Tapi geupeusuci mandum ubena, geupeusuci geucungké punyueng, geucungké mata, lam idong geupeusuci. Nyang keujeuet geutanyoe nyoe han tem suci-suci nyoe. Maka payah tameusuci sabe-sabe. Geutanyoe nyoe peunoh deungon najis udeb tanyoe nyoe. Tanyoe nyoe kuto. Nyang malam nyoe ka na ureueng inong ka lheueh geuboh beudak, geuboh gincu, dumpeue, tapi beuna teupeue, tanyoe han tem gleh-gleh. Keu tanda tanyoe han tem gleh, ci neueu, tanyoe nyoe meu-ék sabe-sabe tuboh deuh. Hai, ci neubeudôh beungoh ban beudôh beungoh, lheueh neubeudôh beungoh bèk neurah-rah muka lé. Watèe lheueh neubeudôh beungoh neudong bak ceureumen, suak neudong bak ceureumen, neukalon bak binéh mata. Nyang bak binéh mata meutumpôk kuneng keunan. Nyan kon méuh, ha. Ata nyang bak binéh mata nyang kuneng nyan geuboh nan ék mata. Ci neueu boh tanyoe dari ulèe sampoe u yup meu-ék mandum. Oh lheueh tacungké ék mata, suab tapeugleh ék mata, teunyata di miyueb mata na idong, lam idong na ék. Aci neuculok jaroe sigoe-goe kana iteubiet meukeureumpéng lé pisang salèe. Geuboh nan ék idong. Ci neueu nyoe bak ulèe mantong peunoh ngon ék tanyoe. Suab idong tapeugleh, teunyata di sampéng na punyueng. Ci culok aneuk jaroe geuték gok-gok u dalam. Aci gaga kana iteubiet lagèe oli coklat. Geuboh nan ék punyueng. Tapeugleh ék punyueng, tapeugleh ék mata, tapeugleh ék idong, di miyueb idong na babah. Lam babah na gigoe, bak igoe pih na ék, geuboh nan ék igoe. Tapeutreun u yup lom, di yup babah na taku. Bak taku pih na ék, geuboh nan ék taku. Tapeutreun u miyup lom na dada, di sampéng dada wie uneuen na geutiek. Lam geutiek pih na ék, geuboh nan ék geutiek. Rupanya bak geutiek meusambong sapai, bak ujong sapai na jaroe, bak ujong jaroe na gukée, bak gukée na ék, geuboh nan ék ukée. Tapeutreun dari dada u miyup na pusat. Lam pusat pih na ék, geuboh nan ék pusat. Tapeutreun. Nyoe hana tapeutreun nyoe. Taputa u likot. Taputa u likot na keuieng. Di miyup keuieng na punggong. Lam punggong na ék. Geuboh nan ék pusat lom. Ék punggong. Tapeutreun u yup ju. Ada yang terlewatkan. Bak ujong gaki pih na gukée, bak gukée pih na ék, geuboh nan ék gu. Beutôi dong ya? Abu dakwah dulu. Kosong dan buka liu. Ka kale, kale. Dakwah pada yang ni. Rupanya sinikalon udeb tanyoe tapeugleh ék mata meulabô ék idong, tapeugleh ék idong meulabô ék punyueng, tapeugleh ék punyueng meulabô ék igoe, tapeugleh ék igoe meulabô ék takue, tapeugleh ék takue meulabô ék geutiek, tapeugleh ék geutiek meulabô ék ukée, tapeugleh ék ukée meulabô ék pusat, tapeugleh ék pusat meulabô ék punggong. Meunyoe meunan nyoe keuh tugaih tanyoe sabe-sabe peugleh-peugleh nyan keuh. Sampai geutanyoe maté, pluk maté, itu tugas itu beralih kepada Teungku Imam. Nyan keuh tugaih Teungku Imam. Peugleh cit Teungku Imam, geuculok keunoe, geuculok keudeh, habéh ka gleh mandum, ka lheueh geuservis lé Teungku Imam. Oli-oli ka lheueh gantoe laén. Barô geukusok bajée beureuséh. Bajée putéh barô geukirém keu malaikat. Geupeulop lam kubu, nyan barô geu-WA lé Teungku Imum malaikat. Mungkar Nangkir, kini telah beralih tugas. Saya telah selesai dari urusan dunia, itu urusan kubur. Ya, siap dieksekusi. Meunyoe meunan takalon bak kitab, bab yang pertama, taharah, artinya geutanyoe harus membersihkan diri, peugleh harta. Tanyoe lagée nyan cit untuk menghadapi bulan suci itu, bersihkan hartamu, bék pajoh ata hareuem. Sidroe ureuëng meunyoe teungoh geubeuet, mantong lam dayah tapajoh harta hareuem, geubi bala lhée macam. Lhée macam bala yang akan menimpa kepada seseorang pelajar bila dalam belajarnya memakan makanan haram. Bala yang pertama geupeugah lé Nabi, dia akan dimatikan dalam keadaan muda, maté watée muda. Meunyoe pajoh hareuem teungoh beuet nyan maté watée muda, han ka teumé meukawen. Satu. Yang kedua, bila han maté watée muda, meunyoe ka pajoh hareuem teungoh ka meununtut, kah akan geupeugét keu pembantu orang-orang besar, pelayan para raja. Malém-malém teuh tabeuet, rupanya karena tapajoh hareuem dudoe geupeugét geutanyoe jeuet keu pelayan lé Allah. Tinggai bak kantô tapi jeuet keu peusuroh gob. Ihôi lé teungku, teungku keunoe jak keunoe sabat. Ha, beu ie saat teungku keunoe. Neucok peugah ie dua nyoe teungku beudôh, tanyoe teungku jak peugah ie keu awak nyan. Sebenarnya tanyoe teungku peugah ie lé gob. Tanyoe teungku dilayani lé gob. Neu gelong malam nyoe na ie u, na boh limo, boh anggor, tapi hanjeuet pajoh. Hana mungken lah teungoh tadakwah tapajoh. Na boh u balut ngon plastik. Tabunoe kucungke-cungke. Akhirnya bisa juga. Padum boh kabala? Buta-buta. Nyang pertama, maté watée muda. Nyang keudua, jeuet keu peulayan para raja. Nyang keulhée, geupeuudeb tanyoe lé Allah sajan ureuëng bangai. Tanyoe udeb lam kawan ureuëng bangai nyan cukup susah. Pakon ngon ureuëng bangai susah udeb tanyoe. Ata tanyoe hai deungoe lé jih, ata jih hana tadeungoe tanyoe. Peundapat tanyoe hai patéh lé jih, peundapat jih hana jeuet tapatéh lé geutanyoe. Na tom pernah main badminton? Na lapangan badminton inoe? Lôn hana kuwoe malam nyoe, keuneuk lawan awak kah tadi. Lawan nyang pertama lôn malam nyoe lôn piléh keudroe adalah Cik Li. Nyoe ék dalu lôn dua set, nyan baru kuhebat dah. Bukai lé. Tameu'en bola ngon ureuëng bangai, tacok tapéh watée jih, jih péh teububong. Bék keunan ka péh hai bangai ha. Tanyoe gak keudeh keunoe trap, u, i keudeh lé. Nyan galom siteungoh set ka péh tacok raket-raket, icok raket-raket. Pakon ngon bangai, ci meu'en ngon ureuëng carông. Rupanya ngon ureuëng carông, ho-ho nyang tapéh jih icok. Keunoe tapéh mandum icok, ijok lé. Tanyoe-tanyoe seumangat, ya kan? Tanyoe udeb ngon ureuëng carông ka cukup mangat. Peue-peue nyang tapeugah jeuet geujaweueb. Ya, rupanya. Tapi meunyoe tanyoe tapajoh ata hareuem, Allah geukirém tanyoe di teungoh-teungoh ureuëng bangai. Udeb tanyoe. Ha, itu bala pajoh hareuem. Dan meunyoe tapajoh ata hareuem, ibadah tanyoe han tem khusyuk. Maka ibadah han tem khusyuk. Aci tanyoe cit tatéh sigoe-goe meunyoe ta ureuëng neu na kon ureuëng-ureuëng syiek tanyoe lakée meu'ah. Ureuëng syiek tanyoe geuwoe teungoh malam, kadang-kadang geuseumayang Isya. Meunan lheueh seumayang Isya geucok boh musabah. Watée geucok boh musabah geuneuk meuratéb, ingat jih nyoe keuneuk ratéb, malam nyoe ratéb 1000. Peue ratéb 1000 meuseureutoh han troh. Bah geucok boh musabah, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha. Nyan dalam trok 50 goe, 30 goe, kadang cit 20 goe ka layôh laju. La ilaha. Nyan jeuet theun gayong laju, ié teubée peunoh dalam. Allah tidak memberikan nikmat ibadah. Jadi nikmat ibadat nyan, meunyoe ureuëng ka galak bak ibadat, ka nikmat bak ibadat, gobnyan sabe-sabe lam ibadat. Aci neu Abu Paya Pasi, ureuëng laén jitamong khalut 44 uroe kadang. Na nyang bak nisfu, meusti peue malam nyoe, malam singoh nisfu. Ha, di gampông lôn nyang malam nyoe ka nisfu. Ha, meusti malam nisfu baru tamong khalut. Abu Paya Pasi galom nisfu Rajab ka geutamong khalut. Pakon? Beliau ingin uzlah, mengasingkan diri dari manusia. Hana peugah haba lé ngon ureuëng, keupeue? Keuneuk jak peugah haba ngon Allah. Ternyata zikir ibadat beliau nikmat dalam ibadat, beureumpok ngon Allah. Hana eu mangat, pakon gobnyan ék geuibadat, makanannya terjaga. Maka Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihah." Wahai orang yang beriman, kulu, makan olehmu. Allah geupeurintah tanyoe pajoh lé phon. Kulu, makan olehmu, minat thayyibat, daripada yang halal. Yang baik dan yang halal. Alheuh nyan, wa'malus shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Ternyata meunyoe tapajoh makanan gét, ék taberamal saleh. Tapi meunyoe makanan hana gét, han ék beramal saleh. Hai tem khusyuk ibadah tanyoe. Bak saboh uroe na jén deungku dua boh jén meureumpok, jén tumbon ngon jén pijuet. Ternyata jén tumbon ngon jén pijuet saling berdiskusi peugah haba lah. Itanyong lé jén tumbon, "Eh, pijuet that lagèe nyoe?" Ya, pijuet that lagèe nyoe. Itanyong lé jén tumbon, "Peue na keunong gula, eh?" Ikheun lé jén pijuet, "Kah peujeuet tumbon that." Ijaweueb lé jén tumbon, "Lôn tumbon nyoe kareuna lôn duek bak sidroe ureuëng, ureuëng nyan jiôh daripada Allah. Geupajoh geujieb hantom pernah geubaca bismillah. Jadi makanannya makan geupajoh ju, pajoh, pajoh, watèe geupajoh gobnyan kupajoh ilôn. Jadi tiep uroe makanan gobnyan lôn tukang pajoh lam tuboh gobnyan, maka lôn teumbon. Itanyong lé jén teumbon, "Kah peujeuet pijuet that?" Ijaweueb lé jén pijuet, "Kèe meuramah." Pakon? Salah duek ureueng kèe. Roh kuduek bak teungku bacut. Deungoe bismillah ni kuya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah. Gobnyan sagai pajoh kèe. Ha, haba. Ternyata meunyoe tapajoh makanan-makanan hareuem, ipajoh lé jén. Lam tuboh tanyoe, lam até tanyoe na jén saboh nyang bernama Khannas. Na tom deungoe? Maka tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas." Ternyata, "Qul a'udzu birabbin nas," katakan, "Aku berlindung du birabbin nas, kepada Tuhan manusia." Siapa? Malikin nas, raja manusia. Siapa raja manusia? Ilahin nas, Tuhannya manusia. Pat taberlindung nyan? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Pat si khannas nyan? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Si khannas itu ada dalam hati manusia. Nyang keujih tukang peuwéh-weueh. Apalagi makanan hareuem tapajoh sabe, nyang keujih seunang that lam até tanyoe, ipeuwéh-weueh tanyoe. Maka ibadah tanyoe han khusyuk. Sidroe ureueng geudong watèe geuseumayang neukalon. Ureueng inong, "Allahu Akbar." Brum, mitoh ujeuen. Teuingat geuh lam seumayang, "Alah, ya Allah, ija lam uroe." Padahai pane ija lam uroe, ija ka lam ujeuen. Tapi gobnyan ingat ija lam uroe, uroe agam, "Allahu Akbar." Bum, thui dah honda, rhung umat bak gantong. Na kucok na kunci teh. Wéh, wéh. Na ureueng watèe geutakbir neukalon padahai beu sagai takbir kon iji beuna kasad, ta'rad dan ta'yin. Kasad beutasaja, ta'rad meunyoe bahasa tanyoe taceukeut peureulèe, ta'yin kita tentukan watèe. Ban takheun, ulôn seumayang peureulèe. Ka dua macam, kasad dan ta'rad. Ta'yin tentukan watèe. Meusi suboh, ulôn seumayang peureulèe suboh. Allahu Akbar, selesai kan? Ulôn seumayang peureulèe mugrib, selesai. Oh, hana kukheun lhèe rakaat, Teungku, hana. Nyan sunat kheun. Sebab teutap mugrib lhèe rakaat, hana mugrib nyang peuet rakaat. Allahu Akbar, ulôn seumayang peureulèe mugrib, selesai. Tapi na ureueng 15 menit han selesai. Teugeudong geutakbir. Usolli. Gadong na saboh model geuhayun jaroe lé bu. Lagèe ureueng keuneuk grob bak waterboom. Usolli. Usolli. Usolli fardal maghribi salasa raka'atin adaan imaman lillahi ta'ala. Allah. Allah. Lagèe ureueng plah bak situi ngon pintoe. Ternyata payah itamong niet. Pakon payah itamong niet, ternyata ipeuwéh-weueh lé Iblis. Jén nyang na lam hati. Lôn peugah saboh ceurita jeuet. Tapi janji abéh nyoe dakwa ju. Alah, jadehlah. Sidroe aneuk miet muda jameun, nan deungoe lé mantong. Sidroe aneuk miet muda tinggai ngon mak jih. Bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, nyoe pat lôn nyak, ka rayeuk aneuk muda nyan. Neupeuidin keu lôn mak, lôn keumeuk jak ék lam glé mak keudeh." "Keupeue nyak ka ék lam glé?" "Lôn jak mita guha saboh, lôn keumeuk lôb lam guha, lôn keumeuk jak ibadat lam guha." "Keupeue aneuk ka ibadat lam guha?" "Meunyoe i rumoh mak eu hana nyaman lé ibadat. Uroe nyoe hana lé nyaman taibadat, leubeh-leubeh lagée jameun nyoe cit han item nyaman lé ibadat. Tanyoe kamoe-kamoe nyang ka tuha, nyang ka na peurumoh, nyang ka na aneuk, teungoh taseumayang Allah, iplueng aneuk ukeue. Nyang habéh gura iplueng aneuk, iék bak bahu ayah, imintu bak ayah, ayah teungoh geuneuk rukuk, geuneuk sujud, iék ayah, ayah, HP ayah, HP ayah. Tinggai teulah até Allah, ya Allah, pakon han ijok keudeh HP. Ka jok keudeh HP, ka eu ni minah-minah nyoe, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah. Rupanya han item nyaman. Teungoh taseumayang ipudeb TV lam rumoh. Hana tatupat lé nyaman. Keucuali bak dayah-dayah sagai nyang na nyaman. Di Masjidil Haram uroe nyoe hana nyaman lé ibadat. Teungoh taseumayang, ureueng sampéng ipudeb HP, video call u gampông. Awak Inggréh, awak hana kateupeue-teupeue ubé-bé raya, ipeugah haba, tanyoe teungoh tasujud. Nyang gura teungoh tasujud, ijak ureueng tueng itipak bak ulée. Na ureueng geuneuk lingkeue tanyoe bak ulée tanyoe iman. Meunyoe hinoe gampông hai jeuet mat barangkaho, ulée lôn soe jeuet mat malam nyoe. Ha, ulée abana ka jeuet mat. Ha, di Arab hana ituri abana. Ulée-ulée abana mat. Ulée lôn cit ka keumeuneu'en. Ternyata tidak nyaman lagi ibadat. Maka ikheun lé aneuk nyan bak mak, "Mak, berilah izin untuk saya pergi menjauh dari kampung halaman. Lôn keumeung ibadat." Dalam istilah bahasa kitab, uzlah. Apa itu uzlah? Mengasingkan diri dari manusia. Ini pernah dilakukan oleh Nabi kita. Nabi tanyoe pernah jak tamong lam guha, kan ya kan? Sampai ada Guha Hira, Guha Sur, guha dan sebagainya. Nabi geulôb lam guha sampai menerima wahyu di dalam guha. Rupanya ikheun aneuk muda nyan, "Mak, neupeuidin keu lôn, lôn keumeung jak mita guha, lôn keumeung jak ibadat." Berangkatlah pemuda tersebut, masuklah ke dalam sebuah gua, lalu dia beribadah 40 thon. Ternyata han item khusyuk ibadat jih. Ibeudôh aneuk muda nyan iwoe u rumoh jak peugah bak mak, "Assalamualaikum, Mak." Bagi lé mak ka tuha jih. "Waalaikumsalam, ka kawoe ya?" "Nyo, Mak." "Ada apa, Nak?" "40 thon ka kuibadat, Mak. Han item khusyuk. Até lôn wéh-wéh, até lôn sabe, Mak. Han item khusyuk." Saban that lagée tanyoe meuratéb uroe nyoe, "La ilaha illallah." Padahal la ilaha illallah bak babah. Iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan hati. Tabaca bak babah, beuikheun lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Bak babah, "La ilaha illallah." Bak até kheun, "La ma'bud bihaq illallah." Tidak ada Tuhan yang sebenar sembah melainkan Allah. Tapi han item lé ureueng. Ci neueu ureueng-ureueng chik tanyoe geumeuratéb bak Samadiyah, ulôn bak binéh jalan na ureueng meuninggai, "La ilaha illallah." Mata meuneuboh nyan, "La ilaha illallah." Lewat Kurnia, rumoh that ramé ureueng Kurnia, "La ilaha." Lewat Mutodam, nyan Mutodam nyan pih hana itôb bacut nyan tanoh-tanoh ureueng nyan, "La ilaha illallah." Rupanya na moto saboh idang siap itu, "Oh, saudara, ka trok." La ilaha, pulang teungoh iboh kupi, geubeudôh dang la ilaha, kupi keunoe beuh, keunoe. Ah, kueh ngon lom na beuh, la ilaha. Item khusyuk. Item khusyuk. Rupanya apa ya? Maka aneuk muda nyan ipeugah bak mak, "Mak, 40 thon item khusyuk, mak, pakon, mak." Geutôi lé mak, "Ibu pakon, lôn pih lagée kah." Ternyata ibunya pun tidak khusyuk. Ikheun lé aneuk, "Mak, peue ta na neubi makanan nyang berefek keupada lôn, Mak? Peue ta makanan hareuem na neubi keu lôn, Mak?" Teuklik mak. "Alah aneuk, tak ka peugah nyan aneuk. Hana kubi ata hareuem keu kah aneuk, peue nyang kubi keu kah ata haleue aneuk, kupajoh keudroe ku nyang haleue aneuk, kujok keu kah nyang haleue aneuk, hana kupajoh ata hareuem." Nyan ureueng chik awai. Tapi ureueng chik lawét nyoe geukheun nyoe, "Ikée dak kupajoh-pajoh nyoe, kupajoh keudroe, hana kujok bak aneuk." Ikée jangan kupajoh. Meusti ata hareuem bèk pajoh nyan, hana peue ikée, hana peue rumoh, kupajoh keudroe ku salah. Na ureueng kan, na ureueng bèk lôn peugah pat. Geutimbak bui. Bui timbak. Peugah até, "Ilôn hana lôn pajoh lôn po bui nyan. Pane lôn peubloe, lôn boh minyeuk moto sagai." Bui hana geupajoh. Tapi geutimbak, geupeubloe, geuboh minyeuk moto. Ma moto nyang geuék. Untuk hana ikheun lé bui, nyang ék pih lagèe bui. Rupanya kan, hai mak, puta lé mak, hana, na kupajoh dak. Aci mak ingat-ingat mak, puta na makanan nyang salah neubi keu lôn mak. Geubeudôh mak jih geuingat. Ban geuingat, langsung teuingat geupéh fa. Alah, ya aneuk meutuah, ka teuingat ku aneuk, ka teuingat ku aneuk, bagah teuingat. Pakon bagah teuingat? Ternyata dalam hidupnya ada satu kali dia bersalah. Sigoe salah nyan. Nyang keujeuet mudah watèe geuingat, ban geuingat, ingat ju sigoe salah. Iteuingat watèe teuingat, sampai teungeut dah teuingat. Jadi kau ban jaga teuingat, alah peue ingat salah mandum peue ingat. Ternyata geukheun lé mak, alah ya aneuk meutuah, lôn tukang magun lam gampông nyoe. Asai na ureueng meukawen, asai na ureueng keureuja, khanduri rayeuk-rayeuk, teutap lôn aneuk jiundang. Lôn tukang magun. Bak saboh uroe aneuk, pat bak rumoh jih, bak ujong gampông, rumoh raya that inan. Lôn magun aneuk, watèe kumagun watèe nyan, kucok teuk nyang panyang geu, keunan nyang trok teumok kuah, kuta geuboh na ureueng inong. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pikir hinoe cangkôi. Aweuek. Geucok aweuek geucawoe kuah. Watèe teungoh geucawoe kuah nyan geurasa kuah. Bak geurasa kuah, teunyata kuah bak ujong aweuek nyoe teujieb teuôt, teuôt kuah. Dan lôn aneuk jipeupah inan. Lôn jipeupah jibi péng keu lôn aneuk, nyan kuah gob aneuk, kurasa. Kuôt kuah nyan. Nyan keuh nyan aneuk tinggai ku. Ata gob hana kulakèe idin. Ikheun lé aneuk meunyoe lagèe nyan mak e, mak nyang lakèe idin. Gèt. Neujak laju mak e, bèk neupeusingoh mak e. Kadang maté. Gèt aneuk jinoe kubeurangkat. Geubeudôh geucok jilbab, geutôb droe, geubeudôh ureueng inong nyang geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam geujak, saboh-saboh langkah. Dan bak watèe nyan gohlom na moto, Honda hana cit. Itangen listrik 2024. Nyang ngon tapak lah geujak. Man pakon han geuék RBT Teungku, boh soe teumarit hana Honda. Hana mungkin RBT gendong, eh. Nyoe ureueng inong nyan teungoh geujak. Dan rumoh ureueng kaya nyan jiôh. Nyoe teungoh geujak. Droeneuh nyoe neupreh, neupreh, hai neupreh. Di awoe ju. Jiôh, ha. Ilôn pih peundong piôh hék dia. Oh, teungoh that Teungku, neuéh ju. Beutôi nyoe ka trok lôn peugah. Ilôn siap untuk lôn peugah ureueng nyang ka teungeut. Meusti ka teungeut, jak peugah, siap lôn tuan. Asai cocok engkau dakwah. Hai, coba jak peugah ureueng tugaih dia ke berat that, ya. Pokok jih nyoe teungoh geujak. Tapi singkat cerita, aju malam nyoe bèk karena ka jih takoh-koh aju lagèe ureueng baca Yasin bunoe bak, langsung inama amru. Nyoe ka trok. Rupanya bak ujong lorong nyan na wét tamong u dalam, bak ujong jalan. Jak lom. Hana jiôh lé teuma nyoe ka tamong lorong. Nyoe teungoh geujak. Akhirnya troh lah bak pintoe rumoh nyan, rumoh ureueng kaya. Ternyata geubuka pintoe pageue, dari pintoe pageue tamong dalam halaman luwah geutamong lom. Ka troh bak babah pintoe, geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum," rumoh nyan ubé raya, ureueng i likot. Geuseuôt lé ureueng nyang pat i likot. Geujak lom. Geudeungoe jak u likot. Hana jak u likot. Insya Allah, poh 11 ka trok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kheun po rumoh. "Puta, Bu?" "Meunoe, Pak." "Puta, lôn nyoe kan ureueng nyang magun bak droeneuh jameun. Trép that-that ka watèe neupeukawen aneuk, uroe jih kon lôn tukang magun. Geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Oh, nyoe, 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 ka teuingat lôn, ka teuingat lôn, nyoe, nyoe. Tapi lakée meuáh, lakée meuáh, hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka abéh meukawen mandum." Kon, Pak. Hai peuneupeugah tanyoe droeneuh tukang magun watée pagot nyang keuh, Pak. Tapi lôn jak keunoe lôn neupeugah bak droeneuh. Lôn peureunah ureuëng jih watée lôn magun bak droeneuh, teungoh lôn cawoe kuah, lôn jieb kuah bak ujong aweuek. Bak lôn rasa kuah nyan, kuah nyan teuôt lam reukueng lôn. Dan droeneuh neupeupah lôn. Dan nyan kuah droeneuh nyang lôn jieb nyan hana lôn lakée idin tuwoe lôn watée nyan. Bak lôn rasa nyan. Maka efek jih lôn hana nyaman lôn ibadat. Aneuk lôn han item nyaman ibadat. Kamoe até peue han item khusyuk. Gara-gara kuah droeneuh meujieb bak ujong aweuek, nyang keu lôn jak keunoe lôn jak lakée idin, neupeuidin bak kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek nyan. Geukhém ureuëng po rumoh Teungku payah bi orali. Geutanyong lé ureuëng inong nyan, "Pakon neukhém, Pak?" Geujaweueb lé ureuëng po rumoh, "Hai Bu, hai cupo, hai. Droeneuh neujieb kuah bak ujong aweuek, neuteupeue jak lakée idin. Ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakée idin. Ilôn watée khanduri nyan aweuek limong boh hana kutuho, beulangong beusoe lhée soe cok, trok bak silungkée ipuwoe. Glah harab dua lusen hana kutuho iba. Pingan-pingan kugadôh, idroeneuh kuah bak ujong aweuek neujak lakée idin, ya Allah, wa keudeh. Ka neupeuidin, ka jameun kupeuidin, ya Allah, wa keudeh, meunyoe kuah nyan neujieb. Nyang bak ujong aweuek, neupeugah bak ureuëng cok aweuek, neupuwoe aweuek lom beuh." Geubeudôh ureuëng inong nyan geuwoe geujak lapor bak aneuk, aneuk eu ka ipeuidin. Ibeudôh aneuk ilakée idin, iék lom lam guha, jak ibadat lom. Peuet uroe waleueh nyan jiibadat, meuhi khusyuk nikmat ibadat. Iwoe jak peugah bak mak, "Mak, nyoe keuh barô mangat, Mak, barô teurasa ibadat lôn barô mangat banding dengan 40 tahun yang sudah." Teunyata han item khusyuk ibadat gara-gara makanan haram. Nyang keujeuet udeb tanyoe bak dayah beulagée udeb lam idéh di Tanoh Suci. Ureuëng di Tanoh Suci, nan doa. Di Masjidil Haram, di daerah Tanoh Hareuem nyan meusti rhot dompet, bup rhot dompet inan, nyan meusoe cukée that. Ijak idéh jinan. Hana soe cok. Hana soe cok, han jeuet cok lé gob bak gob. Nya, tanyoe udeb lam dayah beulagée nyan. Silop, bah inan silop gob, bèk cok-cok silop gob. Nyang aneh tanyoe lam dayah, watée woe lapor bak mak, "Mak, lôn lu kolor hana lé." Geuseuôt lé mak, "Barosa ban kulheueh, ban kulheueh kubloe lé, ka icok lé awak nyan, hana meusoe cok." Trok bak kolor gob tacok. Iké malém dabeuet. Sikat igoe gadôh, silop gadôh, péng gadôh. Bak dayah tinggai gadôh. Meunyoe bak dayah nyoe tatem cu-cu ata gob, insya Allah lheueh teubiet bak dayah nyan, insya Allah habéh péng-péng rakyat tacu nyoe. Maka biasakan hidup kita sebagaimana hidup di Masjidil Haram. Bèk cukée-cukée ata gob, bah inan geude silop-silop gob, bah inan. Ya, meunan ata gob, bèk cukée-cukée. Bah inan. Alèh nyan bila peureulèe beuna meurasa memiliki hidup di dayah. Di bak dayah banda kuto seumpôh ju. Bèk nyoe kon lôn, kon lôn piket uroe nyoe. Sideh piket. Gadôh nyan peugah-peugah piket puang tampai, coy lôn. Piket, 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 piket nèh. Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya. Maka untuk menyambut datang bulan suci Ramadan, ya. Apa kelebihan bulan suci Ramadan? Nyoe bèk tapeugah keu Ramadan ilèe, karena malam singoh nisfu, yang peringati malam nisfu, andai kata malam nyoe malam nisfu, mudah-mudahan malam nyoe beuluar biasa. "Man ahya lailatal idaini," kata Nabi, "wa lailatan nisfi min Sya'ban, lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub." Soe mantong nyang peuudeb-udeb Lailatal Idaini, dua malam hari raya, uroe raya puasa ngon uroe raya haji, bil ibadah, menghidupkan malam tersebut dengan beribadah. Wa lailatan nisfi min Sya'ban, dan malam nisfu Sya'ban, lhèe malam. Artinya lhèe malam, malam uroe raya dua malam, uroe raya puasa, uroe raya haji, tambah malam nisfu Sya'ban lhèe malam. Lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub. Dia tidak akan keras hatinya, tidak akan mati hatinya dikala mati hati orang-orang lain. Ureuëng laén ka kreueh até, ureuëng laén ka maté até, tanyoe geupeuleumbot até lé Allah. Bila roh tapeuudeb, udeb malam nisfu Sya'ban dan malam 2 hari raya. Tapi tahulah, beutateupeue lé geutanyoe, setiap malam yang mengandung pahala pat mantong asai rayeuk pahala, hinan Iblih luar biasa digoda manusia supaya manusia bék roh keunan. Geujak asai rayeuk pahala, digoda lé Iblih bék roh tanyoe keunan. Nyan, tanyoe ka lagée nyan cit ureuëng beuet, kok payah beuet, beuet payah that. Ci neu lam gampông dah seumeubeuet, kok payah. Phon-phon ramé keudeh ureuëng teududoe gada, ureuëng minggu keudua, buleuen keudua gada, buleuen keulhée, na meulhée buleuen taseumeubeuet lam meuseujid ngon tameh tinggai. Tapanggok keudeh, tapike na ureuëng, rupanya tameh. Tameh hai cit. Wadah ureuëng lam gampông, taseumeubeuet, nyang ureuëng tuha keuneuk-keuneuk na. Kok hék ngon beuet? Payah. Alah abana neu geuteutem seumeubeuet di Masjid Raya, Masjid Raya Langsa nyan pih kon ureuëng inan mantong lé, pane-pane trok ureuëng jak deungoe keunan kan. Item ci lam gampông. Kok susah seumeubeuet lam gampông. Lagée seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aleh ba, soe mangat? Mangat aleh ba. Nyeh, aleh ba. Ureuëng nyang taseumeubeuet meunyoe beuet mahli, ureuëng beuet mahli, berarti dia sudah pernah ngaji Matan Takrib, sudah pernah ngaji Bajuri, ka pernah beuet I'anatut Talibin, baru beuet mahli, nya kan? Sudah treb ka bak dayah kan, kok mangat ureuëng beuet mahli, pakon? Bang abana sab, ya, malam nyoe dah buka kitab. Ya, teungoh ipeugah haba lalée ngon HP, geugeureuhem bacut. Ka siap sagoe nyan, ngon HP jumpuleuen song. Ka, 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 ka. Ya. Ya, mangat, mangat. Pokok jih meudah hana hék. Tapi cit seumeubeuet aleh ba. Kheun laju. Nah, nyang kheun baru watée nyoe. Keu nyoe kheun laju, lôn buat pajoh bu lé. Ka beudôh nyoe pajoh bu, meusi abana na deungoe pajoh bu. Inoe ibu aleh ba. Nyoe ikut. Watée teubalek, putôh lom ah. Habis lagi. Ah, gede je. Kan, nyoe meunoe, nyoe ka meukoh cerita baju. Meunyoe taphoto jih, tanyoe ureuëng dong foto nyoe harus siap. Maka jameun satu, dua, tiga. Ureuëng tiga siap. Nyoe lôn teungoh kupidato, paih teungoh kuha haba, teungoh foto. Ipeuék bak Facebook, ipeuék bak TikTok, babah lôn teuh. Malée lah lôn. Pikir tanyoe hana ganteng lé. Hai, padahai cit ka hana kan? Ka lé, keunoe deungoe lé. Ban taseumeubeuet, jameun kan? Tapeurunoe rujih kan yue mayak-mayak, ni minggu pun. Sani'il jahil tinna sa'anna wa anhum falaisa sawa'an alimun wa jahulu. Ureuëng malém ngon ureuëng jahé hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureuëng malém, seubab geutem tuntut ileumé. Pakon kureueng di ureuëng bangsat, tiep uroe that peuturot nafsu, pakon kureueng di ureuëng bangsat, tiep uroe that peuturot nafsu. Nyan tapeurunoe aneuëk miet ateueh balée. Tapi meunan tanyoe tatreun bak pajoh bu, iyue tayue kheun bak jih, "Kheun ju, kheun ju." Nyai mulai teuk mata teuh. Saleh jahil tina tatoh hana tima. Nyang mangat balée-balée ata lungkong. Ban taék takheun, pak! Icok Quran dibuka. Dari alif lam mim sampai trok bak kulhu ilom. Ilom, ilom, ilom. Sampai ibalek lom, u teungoh. Ibalek lom bak that. Daripada nyang pat. Hana lé teungku ka teupriek. Jak cok Quran laén. Ibeudôh icok Quran nyan ipeuduek jak seutôt Quran laén. Abéh watée 20 menit keu jih dak meudeh kali tapeurunoe ngon-ngon. Icok lom Quran inoe teungku. Cikheun. Lanjut. Kon taeu puréh lam Quran, beutat jai puréh. Puréh ôn u lhée kreh. Aneuk jari honda sikreh. Ata atong nyan sikreh. Na nyang lhée peubuet lom inan. Cikheun. Ikheun bak nyan nyang model bak jua ma. Alif dua baréh a, cikheun ju. Alif dua baréh a, alif dua baréh i. Alif dua baréh i, alif dua baréh u. Alif dua baréh u, a, i, u. A, i, u. A, cikheun ju keudroe keuh. Lanjut teungku, oke, tanyoe ju. Ba dua baréh ba. Ba dua baréh ba. Ba dua baréh bi. Ba dua baréh bi. Ba dua baréh bu. Ba dua baréh bu. Cuba ulang. Oke, ba, bi, bu. Alah, hana meutuah ba bi bu, hana payah tei ba bi bu. Rupanya lôn ureueng jameun lagèe nyan. Lôn kukheun tei ba bi bu, geumat bak ulèe teungku. Tei ba bi bu, teuka jeuet ka beuet, hai wahé dah. Rupanya nyoe beutôi. Beutôi ata lôn kheun jameun tei ba bi bu, nyang lôn lagèe nyoe ho-ho iba, teutap bi bu. Saat nyoe jak keunoe iba trok, bi bu apa na? Meusti han geubi bu. Hana udeb meudadak. Bi bu lom ya. Ya kan? Nyang habéh gura lom, kheun ju. Kheun na reudeh. Lé dua baréh a, nun dua baréh na, keu ipom nyang baréh kum, in kuntum. Ibu in kuntum anakum. Anakum. Singoh ka seumeubeuet ikheun, teungku, sakét ié. Moto ibeudôh, ibeudôh itreun. Watèe itreun ijak bak kulah, droeneuh mialèh ba. Trok bak kulah. Watèe trok bak kulah, nyan ka icok ié. Icok tupi, meu'en bot lam kulah. Meunyoe na CCTV, ukuran nyang tarekam jeuet keu filem. Ka ék meu'en icok tupi thok. Iék teubalek. Watèe iék teubalek, rupanya itreun ié bak muka nyoe. Bajèe-bajèe ka bulut. Teuta eu jih ka bèe bulut. Tinggai teupeue rot lam mon aneuk nyan. Tanyong bak jih, "Hok, pakon kah bulut?" Rot tupi lam kulah. Padahai jih pasoe tupi lam kulah. Ka bèe bulut takheun, "Jak woe." Ibeudôh jak woe ju, aneuk laén poh lheueh asa baru iwoe, jih poh lhèe ka iwoe. Rupanya berhasil jih uroe nyoe, skenario jih lagak that. Singoh ijak lom, dia ingin membuat cerita yang sama. Ipeugah, "Teungku, sakét ié." Ingat, di baroe ka kapeungeuet kèe. Hanjeuet treun. Teungku, sakét that, Teungku. Adak beusakét that, hanjeuet treun. Hai kutreun lé. Hinan toh, blah cok. Ikheun lé ngon di sampéng teungku jih ka icok ié. Alah ya Allah, ka beudôh ju. Ibeudôh kan keudeh ijak bak pintoe, keudeh iwét. Bèk keunan ka jak. Ijak keunoe. Abéh ié ban saboh balèe. Geukheun teungku ma ku. Ban saboh balèe abéh ié. Kayak woe mandum gitu. Ah, seumangat ubit alif ba ngon mahali. Ai ka bak peugah mangat mahali, dah kutanyong ada kaji. Lôn nyang tanyong peugah nama dukun. Bukan, eh. Ho ka trok cerita. Maka malam-malam tertentu nyang rayeuk pahala, iblis jigoda manusia supaya tanyoe bèk rôh keu keunan. Malam uroe raya, ci neueu contoh. Kenapa di hadis Nabi, "Man ahya lailatal idaini wa lailatan nisfi min Sya'ban." Ternyata malam-malam nyan payah that na ureueng item peubuet ibadat. Kenapa? Iblis hana teungeut. Jigoda manusia bèk rôh tanyoe. Malam uroe raya ci neukalon. Di masjid, Seumayang tarawih dari malam pertama sampai malam terakhir biasanya bertahan nyang ék peutheun ureueng inong. Nyan mi kan? Ureueng inong sampai malam terakhir ék geutheun. Sampai ék malam terakhir. Tapi malam uroe raya ci neukalon. Begitu datangnya malam uroe raya, padahai begitu malam uroe raya, malam itqum minan nar. Karena Ramadan itu terbagi kepada tiga. Rahmah yang pertama, 10 yang pertama, 10 yang kedua maghfirah, yang 10 yang ketiga itqum minan nar, merdeka daripada apui nuraka. Padahai malam yang terakhir nyan, malam geupeumerdeka itu malam istilah tanyoe jak sikula itu wisuda. Malam yang terakhir. Istilah tanyoe ikot lomba malam nyan malam bagi piala. Tapi bak malam yang terakhir Allah ingin memberikan piagam, Allah ingin memberikan piala keu geutanyoe bak malam uroe raya. Tapi ci neukalon malam uroe raya nyan gadôh ureueng di meuseujid. Nyoe rata gampông nyoe. Malam uroe raya mulai tanyoe hana jak lé, ureueng inong hana geujak lé meuseujid, ureueng agam hana lé. Lhèe tinggai meuseujid, limong tinggai meuseujid. Tinggai Teungku Imum ngon aneuk miet-miet ubeut nyan. Teukeubit, Teungku Imum, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Su'on aneuk miet, "La ilaha." Ureueng miet-miet kadang-kadang awak nyan. Nya kan? Tatanyong tu ureueng agam ho malam uroe raya. Malam uroe raya ternyata ureueng agam bak TV, bak keudè, bak kafe-kafe nonton bola. Di ureueng po keudè pih malam nyan, malam nyan keuh malam nyang gèt lagut. Adak bayeue pajak keudè nyang keuh malam nyan. Galak that ureueng po keudè malam nyan, dumpu na, mi goreng, sate, jibeudôh asak pu ma lagèe kutong keudè malam nyan. Oh, hana bola malam nyan, dono kasino jadi. Maju keunak, mundur keunak. Ureueng inong ho geujak malam uroe raya? Malam uroe raya gosok gorden jeuneula dua ôn. Malam uroe raya malam nyan teungoh peugöt bolu. Malam uroe raya malam nyan teungoh teut keukarah dua boh. Malam nyan lalè ngon boh usin. Barô ngon boh usin lalè, meunyoe na boh laén cit neukiri. Maksud lôn daripada boh laén nyan meusti boh anggur. Ha, droeneuh pun kan teubikin laén ka aku dibantu. Ulama mantong, sabe-sabe ulama na khilafiah, pulang tanyoe bangai. Ka? Padahai apa salahnya di malam hari raya? Kon hanjeuet peugöt timphan malam nyan. Kon hanjeuet peugöt kue, kon hanjeuet peugöt lontong malam nyan. Tapi coba sisihkan beuna watèe beu. Takeubah lah watèe meusiteungoh jeuem. Tapeuduek ata nyan mandum sampéng boh usin keukarah geser, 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 geser. Tabeudôh takada seumayang padum boh watèe malam nyan. Sambil tatakbir meupadum 15 geu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Sambil tanyoe taleueng jaroe, tameungadu bak Allah. Ya Allah, ka troh malam nyoe, ya Allah, malam neupeumeurdeka ureueng dari apui nuraka. Neupeumeurdeka lôn lam kawan nyan sidroe, ya Allah. Hai lôn theun apui nuraka Droeneuh, ya Allah. Tutong apui kompor bunoe beungoh sampoe inoe han mantong geumbong ie, ya Allah. Sakét that, ya Allah. Meugila apui rukok lakoe ku bunoe hana kusôk tilok, ya Allah. Geuciek buteng inan hana geupeulon apui. Kugrôp-grôp, ya Allah. Apalagi meugila apui nuraka Droeneuh, ya Allah. Paléng ringan di neuraka geupusôk silop dari apui nuraka, silop dari nuraka juta. Nyan silop nuraka, ya Allah, bagi keunan nuraka Droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Dosa lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, ya Tuhanku, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Hana kujak beuet lôn, ya Allah. Manyak kukon geujok bak sikula lé ayah. Hana kujak beuet. Ya Allah. Dayah bak sampéng rumoh, ya Allah. Dong kujak, nyang na kujak watée khauri meukawen aneuk abu. Nyan pih hawa kusie leumo. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Nyang keudua dosa lôn tinggai seumayang, ya Allah. Kukle tinggai seumayang lôn, hana seumayang, ya Allah. Watée kujak kuliah, watée nyan, ya Allah. Tamong kuliah poh 3, ya Allah, 2:30 kubeurangkat. Woe kuliah 5:30, ya Allah, Tuhanku. Lalu hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang asa, ipakat pajoh bakso lé awak. Han kupajoh, itraktir. Watée kujak kuliah, watée nyan, ya Allah, dicat kala. Di sampéng cat impeuen. Kusok pakaian keutat-keutat that, ya Allah. Han kusok, watée ku-eu gob sok hawa. Na nyang peureunah, ya Allah, nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Kusok siluweue cukôp keutat watée nyan. Ukuran keutat, ya Allah, kutoh geuntot hai teubiet. Kon hai teubiet, ya Allah, hana tuho teubiet. Aneuk nyan, ya Allah, dosa lôn, ya Allah, Tuhanku, ya Allah. Rayeuk dosa lôn, ya Allah, apalagi lôn ka lheueh meukeuluwarga, ya Allah, dosa lôn ngon ureuëng syik lôn, ya Allah. Neupeuamphon dosa lôn nyoe malam uroe raya, ya Allah. Lheueh nyan lôn ka na lakoe, ya Allah, le that-that lôn dosa kubeuteunak lakoe, ya Allah. Nan tu'oh mi beuteunak lakoe. Teumeunak jih meunyoe ka sabe-sabe nyan beuteunak. Ijih meunyoe teumeunak sigoe tok nyan teumeunak basa jih. Tapi meunyoe ka berulang-ulang nyan beuteunak. Lagée ureuëng peulara manok, meunyoe saboh geupeulara manok nyan geukheun memelihara ayam. Tapi meunyoe ka le manok geukheun beuteunak ayam. Nyoe hana pre-pre geuteunak lakoe, lakoe bangai. Tinggi-tinggi. Manggom bangai. Ubur-ubur ikan, ubur-ubur ikan lele. Kamu goblok, Le. Pantun namanya. Ubur-ubur ikan lele, le, pupu jongkak, Le. Keulakon kheun, kamu goblok, Le. Di aat kheun keulakon. Maka dosa ngon lakoe, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon dosa lôn, ya Allah, neupeuamphon dosa mak lôn, ya Allah, malam nyoe malam uroe raya, atau malam nisfu Sya'ban dak peugah neupeuamphon, ya Allah, dosa ureuëng syik lôn. Lôn 9 buleuen lam kandongan mak lôn, ya Allah. Watée geupeulahé lôn u donya, geuplah pruet, ya Allah. Operasi, ya Allah, sesar. Demi menyelamatkan nyawaku, ya Allah, dia mempertaruhkan nyawanya. Bak geupeuseunang lôn geuplah pruet gobnyan, ya Allah, tapi sampai hari ini, aku tidak pernah, ya Allah, untuk menyenangkan orang tuaku. Lôn plah pruet lôn, hantom pernah, ya Allah. Lôn hantom pernah kuplah pruet lôn demi kupeuseunang ureuëng syik. Tapi orang tua saya menyenangkan saya, dia membelah perutnya untuk keluar diriku, ya Allah, dari perutnya. Neupeuamphon dosa mak lôn, ya Allah. Nyang keudua, neupeuamphon dosa ayah lôn, ya Allah. Ayah lôn uroe malam bak neuheun hana tho iluweue kolor. Geumita péng uroe malam, ya Allah, geujak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah. Tapi ternyata, ya Allah, sampai hari ini, ya Allah, trok bak uroe nyoe lôn gohlom kujak bak jalan droeneuh, ya Allah, karena mantong kujak bak jalan Jokowi. Neupeuamphon, ya Allah, dosa ayah ngon mak lôn, dan neupeuamphon dosa lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn, ya Allah, Teungku, seulama Ramadhan nyoe 30 uroe, ya Allah, nyoe lôn peugah bak droeneuh, 30 uroe puasa, 3 uroe tok puasa. Entée kupeugah sawoe gobnyan lôn-lôn geulakée geulawa rak jeuneula. Bak kupike ganteng, ya Allah. Nang paih cit kugantueng geuh. Teulah, ya Allah. Keunoe ureueng inong peugah, "Teulah, ya Allah." Padahai lôn uroe jih na si Teungku galak keu lôn bak dayah. Tapi han kutem watée nyan, ya Allah. Teulah aku, ya Allah. Teulah. Jadi nyang aneuk miet padum boh? Tujoh. Tujoh boh baru teulah. Na nyang ka meucre-meucre dum bak TikTok, ka peugah inan, "Aku janda, umur 35 tahun, anak tujuh. Kalau ingin berteman denganku, tekan tanda panah." Mungkin kita jodoh. Tuléh lam inan, "Aku mengharapkan seorang suami yang bisa menjadi imam." Menjadi imam. Ikah muka makmum mana pak pakai ni. Kai lé. Ka kira? Kada ini ya. Tadi ngapa lain ke dakwah? Kah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lakée meu'ah bak Allah, peugah bak Allah, "Ya Allah, dan ku neupeuamphon dosa lakoe lôn. Ya Allah, neupeuamphon dosa aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn hana ipuasa, aneuk, ya Allah. Ipajoh sawoe na, ibuka na, ipuasa na, ya Allah. Ipeungeut lôn, ya Allah. Tapi lôn kuteupeue, ya Allah." Kiban kuteupeue akai jih saban lagée akai lôn awai. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon dosa aneuk lôn, neupeuamphon dosa mak tuan lôn, ya Allah. Mak tuan lôn gét that akai gét. Asai ka geujak bak lôn atau lôn jak bak gobnyan, geuéh lam leumong lôn, ya Allah. Kok gét akai mak tuan lôn? Sabe geuéh lam leumong lôn, geuyue mita ôk putéh. Meunyoe ka neupeuamphon dosa mak tuan lôn, bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon dosa ayah tuan lôn. Kok gét akai gobnyan, ya Allah, raja manusia gobnyan, ya Allah. Peue-peue nyang hawa teugiak bloe, ya Allah. Adak meukeuteupeue ayah tuan lôn lagée nyan gét akai, ya Allah. Dan ku han kumeukawen ngon aneuk geuh, ngon gobnyan kumeukawen. Ternyata bak malam uroe raya jareueng that ureueng na lagée nyan. Padahai andai kata malam nyan roh tapeugah, tameungadu, ataupun di malam nisfu, malam singoh lagée nyan meudoa bak Allah, brum, ro ie mata, ie mata nyang ro nyan ternyata geutampong lé malaikat. Air mata itu bisa memadamkan api neraka. Rupanya le na peue ngon ie kan? Nyang keujeuet watée tutong rumoh cok ie siram. Brum, ngon ie siram, bék siram ngon minyeuk, han teumeu teubiet. Ternyata api di dunia ini bisa mati dengan air, api akhirat, apui nuraka leuen cit. Ngon peue leuen? Dengan apa mati api neraka? Dengan air. Air apa? Ie mata. Air mata yang tumpah dari mata umat Muhammad yang menangis teringat kepada dosa, ternyata ie mata nyang ro nyan leuen apui nuraka. Maka banyak-banyaklah menangis. Maka ulama-ulama geuklik sabe, tanyoe gadoh takhém sabe, apalagi kita mengingat dosa, beuteuklik ingat keu dosa. Pernah watée ingat keu dosa teuklik? Payah. Kenapa? Karena air mata itu bisa memadamkan api neraka, maka payah. Beudôh ureueng chik tanyoe woe u rumoh teuk, ka teungoh malam geuduek, mak tanyoe geuduek likot, ayah geuduek ikeue. Rupanya geuneuk ingat-ingat keu dosa, beuru ie mata, ban geupet mata geuingat keu dosa, kon teuklik teukhém. Rupanya ban geupet mata, ha, ha, ha. Geutanyong lé mak likot, "Keupeue neukhém?" "Geusoe lé ayah kiban han teukhém." Watée tameucewek dua nyang rubah itangen bak blang keunan. Bak watée nyang keunan nyang rubah itangen dua teuh bak blang. Rupanya geukhém mak likot. Kik, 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 kik. Geutanyong lé ayah, "Keupeue takhém gata?" Geusoe lé peurumoh likot kiban takhém watée reubah bak blang, lôn ateueh-ateueh ngiroe nyoe keu laék keubeureueng. Ternyata teringat kepada dosa, menangis teringat kepada dosa, susah, payah. Payah tiklik. Maka ternyata ini hikmah Allah, watée taklik, iteubiet ié ka iteubiet minyeuk. Rupanya air bisa memadamkan api. Bukai lé, meunyoe meunan malam nisfu Sya'ban. Apa kelebihan malam nisfu Sya'ban? BOT. Kan BOT alamat habéh-habéh dakwah. Alèh nyan geubri trép-trép dakwah nyoe. Geupeugah lé Cik Li, poh 11 geuyue piôh baju. Nyan tanggong jaweueb Cik Li. Alèh geuneuk ék geuh nyan lom ho. Meunyoe geuék geuh nyan bèk, lôn teutap poh 12 geuh. Nyang bèk geuék geuh nyan, geuyue treun lom geuék geuh nyan bèk. Pinah panggong-panggong lé awak nyan. Bukan lé ho ka trok. Bèk ka eu keudeh di Cik Li, keunoe ka eu teulông. Kamoe saudara kembar. Lôn ngon Cik Li, bapak lôn ngon bapak geuh nyan, watèe udép ureueng jih na meujak-meujak. Berarti hana meujak-meujak lé seulama meuninggai, Cik. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Apa peristiwa malam nisfu Sya'ban? Ya, peugah nisfu Sya'ban, kelebihannya malam nisfu Sya'ban. Ternyata bak malam nisfu Sya'ban, Nabi tanyoe geuteubiet i rumoh. Nabi bangun dari tengah malam, Nabi tengah malam, beliau bangun tengah malam, beliau keluar dari rumahnya tanpa memberitahu istrinya. Hana peugah bak peurumoh geuh. Bak watèe peurumoh Nabi geuéh malam, bak geutiek jaroe uneuen, siblah rak uneuen, geutiek jaroe wie, siblah rak wie. Biasa malam-malam sebelum malam itu, siuh galom malam nyan teugeutiek jaroe, ya pasti ureueng inong éh ngon lakoe kan, ya teuntèe keunong jaroe, lakoe lah sampéng. Jadi istri Nabi, watèe geutiek jaroe meunoe lagèe tanyoe cit, keunong dada Nabi, jaroe keunong bak dada Nabi, watèe keunong bak dada Nabi, leupi dada Nabi lagèe meuculok jaroe lam kulkas. Mak tanyoe watèe geuéh malam, watèe geutiek jaroe keunong dada ayah tanyoe, lagèe mumat knalpot Honda. Pakon huum dada ayah tanyoe, uroe geujak dayong becak. Uroe lagèe uroe-uroe lawét nyoe na cukôp tutong uroe, lagi paih angén di biro. Nyo kan? Ayah tanyoe geujak ék u kadang-kadang. Ayah tanyoe geujak u laôt, kadang-kadang geukueh neuheun dan sebagainya. Peue tanyong man dada. Tapeuduek boh manok malam kon siteungoh matang, lewat matang, ho ubirien trok. Ternyata istri Nabi malam itu juga mencampakkan tangan kanan ke sebelah kanan, yang kiri ke sebelah kiri. Ternyata kedua-dua tangan itu jatuh melompong, tak enek wong ni. Hana ureueng. Jaga peurumoh Nabi geukalon uneuen, geukalon wie, "Kemana Rasulullah?" Neubuka pintoe, neujak kalon lam masjid, karena rumah Nabi itu di samping masjid. Jak kalon lam masjid. Biasa Nabi meunyoe ka hana-hana geuh, pasti di masjid. Keujeuet meunyoe jaga peurumoh Nabi teungoh malam, geujak eu ju Nabi masjid. Meunyoe jaga mak tanyoe teungoh malam, geujak eu masjid ayah tanyoe. Meumaté ma gah meurumpok. Teungoh-teungoh malam ayah meuuroe hantom geujak. Na cit nyang geuplueng meuseujid teungoh malam, rupanya geujak toh ék. WC meuseujid leubeh gét daripada WC geuh nyan. Jadi peurumoh Nabi ban geuteubiet juga kalon ho tajak nyoe, ho tajak seutôt, ho Nabi peujeuet gadôh. Padahal Nabi ada di samping. Kenapa malam ini begitu terlelap? Cukup mangat teungeut sampai Nabi geubeurangkat, ho geujak lé susah. Adak meusangkira mak tanyoe keujadian lagèe nyan, pasti ban geukalon ayah geukalon, "Oh, oh, kemana lakoeku?" Nyan paléng-paléng geudong bak pintoe, geutarek lagu lah sikrek. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Tapi karena nyan peurumoh Nabi, hana jak keu lagu. Tinggai geuhot tajak. Geuneuk telepon, golom na HP watée nyan. Ingat peurumoh Nabi ini pasti Rasulullah ke rumah Siti Fatimah. Fatimah itu anak Rasulullah, istri Sayyidina Ali. Berangkatlah istri Nabi Aisyah geujak teungoh malam. Geujak lom. Meuseupôt that. Watée nyan golom na senter. Listrik golom na. Lilin golom meukat. Bak keh hana keh watée nyan. Ya, lam seupôt buta lah geujak. Ada mungkin dia jangan dah lam seupôt. Di padang pasir nyan keu na aneuk batée nyang ka payah that, bah ngon ka tipak gaki-gaki nyang bacut-bacut lah pelan-pelan aja. Rumoh Fatimah jauh. Nah, mungkin insya Allah nanti kan. Kita ngaji ka trok. Nyang keuneuk jak lom. Ilong teungoh piôh hék lom. Ya, dakwah, meunyoe bak TV dakwah mangat, na reklame. Ya, pakailah sarung buah timur. Hari nyan tu ka, pakailah baju ulén, minumlah La Segar, ya kan? Jadi kan macam-macam na reklame, kan? Man dakwah bak dayah na reklame? Hana, pajan tapi wahai mah. Tak guna ju tengah bijak. Atau tiyue ék cék li, ék cék siat peugah reklame. Bila anda menginginkan nasi goreng, ya, nasi goreng kampung, datanglah ke Cik Li Nasta. Naskam nyan nasi goreng kampung. Nyoe malam nyoe reklame keudè Cik Li. Bèk tu'oh nyan fi cék. Bukan. Nyan ka kita promosi keudè geuh nyan malam nyoe. Awak peuék bak HP nyan ka edit beujeuet. Bèk nyan nyang ka peuék meuramah cék. Ka. Rupanya ka trok bak rumoh Siti Fatimah geutok-tok pintu teungoh malam. "Assalamualaikum." Geubeudôh Fatimah geubuka pintu. "Waalaikumsalam." Buka pintu. "Eh, ada apa, Bunda?" Geutanyong lé peurumoh Nabi Aisyah, "Ayah na geujak keunoe?" "Tapi ayah kan ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. "Eh, kok gadôh?" "Oh, bang kubeudôh ka hana lé." Sehingga hasil musyawarah pakat Saidina Ali, kheun Saidina Ali lam masjid ka lheueh neuseutôt, ka hana. Jadi ho taseutôt lom. Oh, mungkin di sana. Ada sebuah bukit yang di sampingnya ada kuburan-kuburan. Bak binéh bukit nyan na kuburan. Mungkin Nabi keunan. Beudôhlah ureuëng nyoe, jaklah beurangkat. Nyoe Aisyah jak. Samping nyan Fatimah. Saidina Ali likot. Maraya geuh tapak reumbuk Saidina Ali. Ureuëng agam. Gak ureuëng. Ya, su tapak raya dah. Meunyoe su tapak. Hanya Upin dan Ipin, nah, mungkin. Ternyata watée trok bak binéh bukét nyan nampaklah cahaya ibeudôh. Ternyata itulah Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Geuseuôt lé ureuëng inong lawét nyoe, "Lakoe lôn meucahaya cit teungku lam seupôt." "Kok meucahaya?" "Geupakèk senter ulèe malam." Nabi hana payah pakèk senter ulèe. Ternyata Nabi tanyoe sedang sujud di tanah, beliau menangis mengingat kita semua. Nabi ingat keu Nabi melapor pada Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." In tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, ya Allah, fa innahum ibaduka, mereka itu hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi jika Engkau mau mengampuni mereka, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Geutanyong lé Fatimah, geutanyong lé Aisyah dan Saidina Ali, "Ya Rasulullah, kenapa Anda berada di tempat ini di tengah malam?" "Atani Jibrail lailatan nisfi min Sya'ban." Telah datang kepadaku Jibril di malam nisfu Sya'ban. Lalu Jibril neukheun, "Muhammad, qum, bangun. Wa shalli, sembahyang. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama', angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Nabi geupeurintah geuyue meudoa. Nabi bertanya, "Ma hadhil lailah ya Jibril? Malam apa ini Jibril, di tengah malam engkau bangunkan akan daku?" Jibril geujaweueb, "Hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah wa abwabul maghfirah." Malam ini malam dibukakan pintu rahmah, pintu langit terbuka, dan pintu pengampunan. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i. Allah memberikan amnesti kepada umat-umatmu, wahai Muhammad. Allah mengampunkan semua umat-umatmu. Heh, Nabi teukem, Nabi kita tersenyum mendengar umatnya meurumpok pengampunan. Umatnya diberikan pengampunan oleh Allah. Tapi Jibril geusambung, "Umatmu yang diampunkan di malam nisfu Sya'ban man la yusyrik billahi syai'an." Mereka yang tidak syirik kepada Allah. Artinya ureuëng-ureuëng nyang hana syirik, mereka yang punya ilmu tauhid, yang ada tauhid, nyang hana tauhid pun syirik, cit ka syirik. Ya kan? Iban syirik, ilmu tauhid hana sajan. Tapi ternyata Jibril geusambung, "Selain daripada syirik, na lom umat gata nyang hana geupeuamphon." Siapa Jibril? "Illa man kana sahiran." Mereka yang punya sihir, ureuëng nyang na sihir. Maka di masa Nabi Musa jameun teuga-teuga that sihir. Sampai awaknyan icok tungkat-tungkat, itiek jeuet keu uleue. Lalu Allah geupeurintahkan Nabi Musa, "Musa, campakkan tongkatmu." Geucok tungkat Nabi Musa, bum, geutiek. Rupanya jeuet keu uleue, ubena uleue-uleue laén iôt lé uleue tungkat Nabi Musa. Lalu sihir itu hancur dengan mukjizatnya Nabi Musa. Meunyoe meunan ureuëng na sihir han geupeuamphon. Siapa lagi Jibril? Ada umatku yang tidak diampunkan lagi? Ada Muhammad. Siapa? Au kahinan, kahin. Ureuëng kahin. Na deungoe? Kon kawin. Kahin. Kahin nyan meunyoe bahasa tanyoe bak dayah keunan masyruq keunan. Itanyoe masyruq keunan itamong jén. Itanyoe jén itamong, nyoe kon ureuëng peutamong jén, cit geuhôi jén beu itamong. Model geutot keu meunyan, keunan keu soe? Nyang tot camplikling, geucok camplikling teungoh kilo, geutot lapu, ibeudôh asab. Kan ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh lakée di. Palét ija mirah, palét ija itam, keunong kupi phét, rukok gudang garam, sibak gudang garam mirah. Dia dudoe geuduek lam asab nyan, han batok geuh. Dudoe geumeuhôi teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Sirigét atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pha, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat tadi jawab? Saboh keubiri, beuputéh pha, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukan cacak semprot beuruna. Ini yang dinamakan pupuk kawin di droeneuh. Kahin. Jadi, teumasok ureuëng kahin nyan han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Padahal malam itu tuftahu fiha abwabus sama, pintu langit ban tujoh lapéh teuhah. Seluruh doa-doa manusia terjawab bak malam nisfu Sya'ban. Meunyoe malam singoh, maka malam singoh teubuka pintu langit. Apalagi malam singoh cit malam Jumat, dah ya kan? Nah, geutueng doa, tapi mereka yang punya sihir, yang ureuëng nyang laén, han geupeuamphon lé Allah. Kahin. Au musyahinan, kata Rasul, atau bukan kahin, musyahinan, bermusuh-musuhan, meudendam-dendam. Ureuëng nyang mupake meudendam-dendam han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Kenapa? Udeb tanyoe dua macam. Hablum minallah wa hablum minan. Aci neukalon tanyoe hablum minallah wa hablum minannas. Dalam ibadat tanyoe seumayang na hablum minannas peue hana? Pat? Dalam Fatihah. Watée baca Fatihah, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Segala puja mua keu Droeneuh, ya Allah. Ar-Rahmanir Rahim, wahai nyang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Urusan tanyoe ngon Allah. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Droeneuh, ya Allah, Raja di hari pembalasan. Iyyaka na'budu, akan Engkau, ya Allah, na'budu. Ternyata kana hubungan dengan manusia, nan teupat hubungan dengan manusia. Iyyaka na'budu. Ureuëng nyan geuseumayang sidroe wagoe, tapi kalimatnya na'budu, akan Engkau, ya Allah, na'budu, kami sembah. Padahai gobnyan sidroe wagoe, dalam kitab na mufrad, na tasniyah, na tateupeue jamak. Jamak. Tapi pakon tapakai ngon kalimat jamak nasta'in? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami sembah dan akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Adak meudeh ka seumayang sidroe, ya kalimat mufrad lah tapakai. Iyyaka a'budu ju teukheun. Wa iyyaka asta'in. Akan Engkau, ya Allah, aku sembah. Tapi kenapa na'budu ramé? Tabaca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Rabbana, wahai Tuhan kamoe. Rabbana, Tuhan kami. Kami itu kan ramé tanyoe. Adak meudeh sidroe teukeupeu Rabbana takheun, Rabbi ju. Ha, Rabbi atini fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Tapi ternyata, pakon hana pakai ngon Rabbi, wahai Tuhanku, pakon pakai Rabbana, hai Tuhan kamoe. Padahai sidroe teuh baca doa, tapi kamoe, ya, neukalon, artinya kita punya hubungan dengan makhluk yang lain. Tanyoe na ureuëng chik, tanyoe na gurée, tanyoe na tetangga dan sebagainya. Maka ada hablum minallah dan hablum minan nas. Maka hablum minan nas nyoe hék, nyoe kan? Aci neueu lam Bajuri 2 watée tabuka na bab peue ikrar, kan? Ah, pengakuan. Ci neueu bak nyan kan hék. Ada yang hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia. Nyoe nyang hubungan dengan manusia hék. Meunyoe han peumeu'ah lé manusia, ngon Allah han peumeu'ah. Leubeh mudah bahasa tanyoe meuurusan deungon Allah. Ngon Allah ban talakée meu'ah, peumeu'ah lé Allah. Sebesar apapun dosamu, kalau engkau datang kepadaku, kata Allah, 1 meter kamu datang kepadaku, leubeh toe lôn keu gata. 1 meter engkau datang kepadaku, 1000 meter ku datang kepadamu, kata Allah. Kamu datang dengan berjalan kepadaku, aku berlari kepadamu. Artinya leubeh toe rahmat Allah kepada geutanyoe. Asai talakée meu'ah geupeuampon, tapi ngon manusia susah. Bak talakée meu'ah bak manusia peue. Ban takheun manusia kah cit ulée botak, mudah ipeumeu'ah, ka peumeu'ah lôn, beukukheun keu kah botak, ipeumeu'ah. Tapi ci kheun kah aneuk bajeueng. Ka peumeu'ah beu lôn, aku kheun kah aneuk bajeueng. Oh, kaya lét mah geujak. Tak kheun aneuk bajeueng, kah aneuk bajeueng. Ha, ni kok payah ka peumeu'ah kan? Payah urusan. Lôn peugah saboh cerita. Neueu beuh nyoe hubungan dengan manusia. Habéh nyoe dak, boh. Nyang kurang habéh-habéh ka bunoe ka. Dalam kitab Qisasul Anbiya, antum nyoe kan ada yang lain, ya kan? Ada cerita Nabi Daud, pernah dengar? Nabi Daud bak saboh uroe, beliau pada satu hari beliau sedang duduk-duduk dalam istana, teungoh geuduek-duek Nabi Daud, terbanglah seekor burung. Ipo cicém saboh ilop lam istana Nabi Daud. Ternyata cicém nyan cukup lagak. Burung itu sangat cantik. Suaranya sangat merdu. Merdu lewat lagi. Pokok jih geude, kai tamong Pidie Jaya. Cukup lagak, suaranya indah sekali. Burung itu begitu cantik. Watée itamong lam istana Nabi Daud, ipo cicém nyan. Lalu cicém nyan iputa-puta lam istana. Dan ke mana pun burung itu terbang, ke sanalah kepala Nabi Daud, muka Nabi Daud tertuju. Kalon Nabi Daud iputa cicém nyan sabe, kok lagak cicém nyan. Hantom pernah kukalon cicém nyan. Ternyata burung itu keluar dari istana Nabi Daud. Iteubiet cicém nyan. Lalu Nabi Daud mengikutinya dari belakang. Geuteubiet, geuteubiet Nabi Daud jak seutôt cicém nyan. Rupanya cicém nyan idong lah ateueh sibak bak kayèe, bak kayèe itu rimbun. Pohon kayunya rindang. Bak kayèe nyan miyueb cabeueng jih le, sab, hinggaplah burung tersebut di atas pohon kayu. Idong cicém nyan, Nabi Daud geukalon ateueh cicém nyan. Ternyata di miyueb bak kayèe nyan ada kolam kecil. Na kulam ubit, airnya begitu bening. Ternyata lam kulam nyan na aneuk inong sidroe teungoh imanoe-manoe lam kulam nyan. Lheueh imanoe-manoe aneuk inong nyan iduek iyueb bak kayèe nyan. Si perempuan itu rambutnya sangat panjang, hitam berkilau, cukup lagak ôk jih. Mungkin kalau dia masih hidup, pemenang Sunsik 2500 dia. Cukup lagak ôk jih. Dan perempuan itu sangat cantik. Rupanya perempuan itu sedang duduk mengeringkan rambutnya di bawah pohon kayu itu. Teungoh iduek nyan. Nabi Daud teungoh geukalon cicém nyang ateueh bak kayèe nyan. Teungoh geukalon-kalon nyan, ternyata berkediplah mata Nabi Daud. Watèe berkedip mata Nabi Daud, Nabi Daud melihat ke bawah pohon kayu tersebut. Nampaklah si perempuan itu. Lalu perempuan itu melihat kepada Nabi Daud. Siap ikalon ateueh Nabi Daud. Nabi Daud geuh ateueh inong nyan, siap itôb droe ngon ôk. Ôk jih cukup panyang, rambutnya begitu panjang dia menutup dirinya. Ternyata malèe inong nyan. Nabi Daud ban geukalon ateueh inong nyan, teuingat geuh, "Subhanallah, cantik burung di atas, lebih cantik burung di bawah." Ternyata cukup cantik inong nyan. Nabi Daud pun geupaleng muka ho laén. Rupanya Nabi Daud geu-eu ho laén na aneuk agam sidroe. Geuhôi aneuk agam nyan ngon bahasa Arab, bahasa Arab Badui. Bahasa daerah agak pinggiran kota. Geuhôi si agam nyan, "Mas, rene cit. Arek tak tekon. Enek opo ya Nabi Allah? Cah wedok son cogong kono iku sopo jenenge?" Bahasa Arab Badui. "Endi ya Rasulullah, iku sing cogong kono?" "Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Biasanya bojoe urong sik tunangan." "Sopo jenenge tunangan ni?" "Jenenge tunangan ni Aulia." Nan teupeue lé? Ya Allah, ganggu. Ni lop lah kamus. Meunyoe basa tanyoe geuhôi, "Mas, rene cit," keunoe neujak lé. "Arek tak tekon," keumeuk dayang. "Enek opo ya Nabi Allah, peue na?" "Cah wedok son cogong kono iku sopo jenenge?" Aneuk inong nyang duek jih soe nan jih? "Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah." Ternyata nama perempuan tersebut Buta. Pupuk Butamah ida. Ikah nyoe ka deungoe kaya éh geude. Ikah Butatah, ikah Butamah. Meunyoe hana ka seuôt, kapreh ka seuôt. Ka lé. Jenenge Putatah ya Rasulullah. Nama wanita tersebut adalah Putatah. Weh, senek pucui, peukana lakoe, urong. Gadong na ya, sik tunangan, baru tunangan. Sopo jenenge tunangan ni? Soe nan tunangan? Tunangannya bernama Auria, seorang pemuda bernama Auria. Pat gampông Auria nyan? Auria nyan sebelah sana ya Rasulullah, gampông Belarading. Boleh saya dikenalkan dengan tunangannya? Boleh ya Rasulullah. Cok, aneuk muda nyan imat Nabi Daud berangkat. Tunyok deuh ipat aneuk muda nyan ya Rasulullah. Geukalon lé Nabi Allah Daud, oh, si Auria itu ganteng, yang perempuan cantik, pasangan yang ka terasi lom ka. Terasi belacan ha. Aduh, mak ukur rusak aku. Ayo, mana yang lebih bakah mangat dari lo. Ikak terasi, iki terasi. Nabi Daud balik ke istana, Nabi Daud geuwoe u istana. Ternyata malamnya Nabi Daud tak bisa tidur. Kalau bahasa kata pemuda sekarang, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Phon bak seutang, itreun bak aneuk jari. Nabi Daud ingat, geukok lagak sinong nyan, tapi sayang dia sudah punya tunangan. Andai kata dia menjadi istriku, uma, subhanallah. Tapi dia sudah punya tunangan. Kiban cara lé, beureuet keu lôn kiban cara. Rupanya Nabi Daud meupikiran. Akhirnya, ka teungoh malam, meuleumah akai ngon basa tanyoe. Teuringat Nabi Daud, "Ah, begini saja caranya. Saya akan memanggil seluruh pemuda-pemuda, kuhôi bina aneuk muda mandum, kuyue jak muprang." Dan tunangan si Butatah ini, tunangan jih yang bernama Uria, saya jadikan dia panglima perang. Kalau dia jadi panglima perang, tentu panglima yang jalan di depan. Begitu ditembak, panglima duluan kena. Meunyoe basa tanyoe. Sehingga singoh peugét pengumuman, "Hei mandum aneuk muda mandum," ternyata Uria itu pun hadir. Geukheun lé Nabi Daud, "Berangkat kalian semua berperang. Dan Uria, kamu saya jadikan komandan perang." Berangkatlah mereka berperang. Ternyata dalam perang itu gugurlah si Uria tersebut. Meninggai si Uria nyan. Watée woe pasukan Nabi Daud dari jauh, awaknyan, "Merdeka! Allahu Akbar! Merdeka!" Nabi Daud geutanyong, "Si Uria kemana?" Ijaweueb lé awaknyan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Teuingat Nabi Daud, ya, lagée program. Hanyoe basa tanyoe bék salah. Ah, ya, pas. Rupanya sudah gugurlah si Uria di medan peperangan. Akhirnya, beberapa minggu kemudian, datanglah Nabi Daud, berjumpalah dengan si Butatah, wanita bunoe nyang manoe bunoe, kan? Ha, geujaklah Nabi Daud, jak peugah lé Nabi Daud, "Wahai Butatah." "Ada apa, ya Rasulullah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Gelanti nyan geulantoe. Geulantoe apa banda keu Indonesia? Gelanti, ya, rupanya saboh pula dua ada. Tanya gelanti, hai bangai, kan menggantikan. Kan gelanti, kan apa lo? Ente dia tak nak gah lebih. Lôn tamat badan, tamat SD. Bukan, aku siap menggantikan. Ikheun lé si Butatah, "Aku pun hampir tak naik pikir, ya Rasulullah." Ha. Tidak naik, ha, bahasa Aceh, bahasa Indonesia apa dah? Meunyoe han ék, tidak. Meunyoe han ék pike, tidak naik. Oh, berarti saboh pula lom dua. Itu dia. Kah hana tamat-tamat ni ya, lebih-lebih ya, bahasa Indonesia. Kah, eh? Aku pun tidak sanggup memikirkan, ya Rasulullah. Coba kau pikir-pikir. Aku beri waktu. Ternyata akhirnya ditunggu-tunggu oleh Rasulullah Nabi Daud. Rupanya jawabannya kalau bahasa kita, oke. Oke artinya siap Nabi Daud menjadikan ganti. Akhirnya Nabi Daud menikahlah dengan si wanita bernama Butatah, yaitu tunangan daripada si Uria yang telah gugur di medan peperangan. Watée geumeukawen, rupanya masih dalam situasi bulan madu, teungoh bersenang-senang. Pada satu hari, rupanya datanglah dua orang. Trok dua droe ureuëng jak mupake bak ukeue Nabi Daud. Masalah kaméng. Masalah kaméng. Nyang sidroe, nyang satu orang punya kambing 99 ekor. 99 ekor, bukan ekornya aja, ke kepalanya ada juga. 99 boh kaméng. Nyang sidroe na kaméng saboh. Yang satu orang lagi punya kambing satu. Sedangkan yang 99 ekor ini meminta kepada orang yang punya kambing satu ekor agar menjual supaya genap 100. Kapeubloe keu lôn Tuhan, ngat paih 100 kaméng lôn. Tapi nyang saboh kaméng nyoe han geupeubloe. Gobnyan nyan pusaka, han geupeubloe. Tapi nyang 99 boh kaméng nyoe teutap geupaksa, "Kapeubloe keu lôn Tuhan, ngat paih 100." Akhirnya, trohlah bak Nabi Daud, mereka bertengkar. Watée mupake keu Nabi Daud, geutanyong lé Nabi Daud, "Ada permasalahan apa?" Geujaweueb lé ureuëng nyang saboh kaméng, "Ya Rasulullah, jih ka na kaméng 99 boh kaméng. Ilakée kabloe kaméng lôn tok saboh, ilôn tok saboh kaméng, ya Nabi Allah. Tapi ilakée ata lôn nyang saboh beupaih jih 100. Ilôn han kupeubloe, ya Rasulullah. Ilôn nyoe kurnia, bukon pusaka." Maksud jih saboh pabrik kan? Kurnia pusaka nyan ada saboh pabrik dalam pusaka. "Ini satu-satunya, ya Rasulullah. Ilôn han kupeubloe, tapi dia tetap memaksa, ya Rasulullah." Mendengar itu Nabi Daud murka, geukheun bak ureuëng 99 boh kaméng, "Hai, kah 99 boh kaméng gata göt saboh ka lakée?" Meunyoe bahasa tanyoe, kalau bahasa kita memang ka hana perasaan meulimong. 99 boh kaméng gata göt saboh ka karat. Ternyata waktu dibentak oleh Nabi Daud, beungéh Nabi Daud, ureuëng nyang 99 boh kaméng, senyum. Ah, mungkin senyum dia. Nabi Daud teringat. Eh, kudeuet kok ikhém. Geudeuet lé lom, ikhém lom. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Teringat Nabi Daud, "Kenapa saya bentak dia, dia tersenyum?" Ternyata ini yang dua orang ini adalah malaikat sedang menyamar. Ternyata sedang menyindir Nabi Daud. Apa sindirannya? Nyang ureuëng bunoe kaméng 99 boh, geulakée kaméng gob saboh supaya pas 100. Rupanya ini sindiran buat Nabi Daud. Nabi Daud sebelum menikah dengan butatah tersebut, dia sudah punya istri 99 orang. 99 boh peurumoh Nabi Daud, tapi geucok tunangan gob saboh nyang supaya pas 100 orang istri Nabi Daud. Maka mendengar sindiran ini Nabi Daud, oh, rupanya lôn geusindir. Geutinggai ju istana Nabi Daud, lari Nabi Daud, dia naik di atas bukit, dia sujud di hadapan Allah. 44 hari Nabi Daud tidak mengangkatkan kepalanya. Hana geubeuet ulée Nabi Daud, tidak makan Nabi Daud, tidak minum setetes air Nabi Daud. Malu kepada Allah, geulakée amphon bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah. Tunangan gob saboh kucok keu lôn, padahai lôn 99 boh ka peurumoh, neupeumeu'ah lôn, ya Allah." Allah tidak menerima taubat Nabi Daud. Hana geutueng taubat Nabi Daud. Rupanya akhirnya turunlah malaikat. Watée treun malaikat jak peugah, "Wahai Daud, taubatmu tidak diterima oleh Allah." "Kenapa, Jibril?" "Karena permasalahannya menyangkut dengan manusia. Hablum minan nas." Si Uria mati di medan peperangan, kon kah po Daud, bukan kamu yang membunuhnya, Daud, tapi programmu, Daud. Gata peugah program dayueng muprang gob. Ya, taangkat jih keu komandan lom ngat ijak ikeue ngat maté. Meunyoe meunan Daud, cari kuburannya, minta maaf padanya. Geubeudôh Nabi Daud turun dari bukit, dia carilah kuburan si Uria. Ternyata dalam peperangan, di medan peperangan itu, Nabi Daud mendapatkan kuburan si Uria. Geuteumeung kubu, geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, berikan izin saya berbicara dengan roh si Uria." Allah memberikan izin. Geuduek Nabi Daud, geulakée meu'ah Nabi Daud, "Wahai Uria." Ternyata roh si Uria menjawab dari dalam kubur, "Ada saya, ya Nabi Daud." "Kapeumeu'ah lôn, Uria, ngon program lôn kah-kah han kateumeung nikmat dunia. Malam pertamamu tidak kau dapat, hana kateumeung rasa kesenangan dunia. Kapeumeu'ah lôn." Apa jawaban si Uria? "Wahai Daud, hana meu'ah-meu'ah. Lôn hana kuteumeung meurumpok." Rupanya tidak dimaafkan. Nabi Daud geuplueng lom, naik lagi ke atas bukit. Sujud lagi Nabi Daud 44 hari lagi. Geusujud Nabi Daud, geuro ie mata. Air mata Nabi Daud tumpah, keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racon Roundup. Air mata dosa yang ditumpahkan oleh Nabi Daud. Rupanya geuklik Nabi Daud geulakée meu'ah bak Allah. Ternyata Allah membuat cara baru. Geupeugah teuk, rupanya roh si Uria yang ada dalam kubur, Allah nampakkan syurga. Dari sekian syurga, ada satu syurga yang super VIP bahasa tanyoe. Luar biasa, cukup lagak syurganya. Allah nampakkan pada roh si Uria. Roh si Uria bertanya kepada Allah, "Ya Allah, dari sekian syurga yang Kau ciptakan, nyoe na syurga yang super VIP saboh, ya Allah. Untuk siapa, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Wahai Uria, syurga nyan lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah dosa gob. Siapa saja yang mau memaafkan dosa orang lain, akan saya berikan surga itu," kata Allah. Ikheun lé roh si Uria, "Ya Allah, saya punya problem dengan Nabi Daud. Andai kata saya memaafkan Nabi Daud, apakah Engkau berikan surga itu kepada saya, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Bukan kepadamu. Siapa saja yang mau memaafkan orang lain, saya akan berikan surga itu." Ijaweueb lé roh si Uria, "Kalau begitu sudah saya maafkan Nabi Daud, ya Allah." Barulah diterima taubat Nabi Daud. Ha, keunan lam bak 10 Muharram kan, bak Asyura. 10 Muharram itu termasuk ghufira li Daud zambihi, meutuléh kan? Ha, mungkin ini penyebabnya. Jadi Allah terima taubat Nabi Daud. Memang Nabi itu tidak berdosa, tapi ini Allah jadikan contoh kepada kita. Artinya menyangkut dengan manusia. Sedangkan Nabi saja bisa terhenti doanya, bisa terhenti taubatnya menyangkut dengan manusia. Peulom geutanyoe nyang kon cucoe Nabi, kon saudara Nabi, kita ini hanya umat Nabi. Inilah kelebihan orang yang memaafkan. Sebab lakée meu'ah nyan payah. Payah that lakée meu'ah. Lheueh tatampa-tampa gob, talakée meu'ah pane teuh. Kadang tapoh lakoe gob, kadang tapeucre gob ngon lakoe. Kan dudoe that lakée meu'ah. Kok payah tapeumeu'ah kan? Yah geutanyoe ipoh maté, ék tapeumeu'ah? Maka payah untuk memaafkan, maka syurga Allah balasnya. Maka inilah termasuk di malam nisfu Sya'ban, orang yang bermusuh-musuhan tidak akan diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Nah, neukalon musyahinan. Soe lom ureuëng nyang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban? Lé na teuingat mantong cerita. Ini kata Jibril pada Nabi bunoe nyang hana geupeuampon dosa, ureuëng syirik, sahiran, ureuëng sihir, kahinan, ureuëng meukahin, ahli nyan musyahinan, orang bermusuh-musuh. Soe lom, au aqal walidain, orang yang durhaka terhadap dua ibu, ya, durhaka terhadap ibu bapa. Hai, padum droe ureuëng syiek tanyoe mandum? Ha, nyan dua teujeumeuet. Lagée kamoe nyoe, lagée kamoe Abana, i kamoe ureuëng syiek kamoe nam. Droeneuh ureuëng syiek neuh peuet. Empat orang orang tua kita. Yang pertama mak tanyoe nyang peulahé tanyoe u donya lé secara adat. Yang kedua ayah tanyoe nyang bi nafakah, nyang tanggung nafakah tanyoe. Kedua kan? Ha, yang kedua teuh lom ureuëng syiek tanyoe gurée teuh. Gurée tanyoe. Ha, berarti Abana, artinya Abana na peurumoh, peurumoh Abana nyan ureuëng syiek teuh. Durhaka kepada mereka lebih parah daripada durhaka ngon mak ngon ayah teuh. Durhaka ngon gurée, aneuk peukatré nyan, u langét jeuet kapo. Ngon malaikat ka meurumpok, jeuet jak ju gurée, jeuet jak ju gurée. Dosa ngon gurée, han seunang udeb. Han seunang. Lôn cerita keu lôn bacut, nyoe peungalaman. Bèk kapeu'e bak HP nyoe beuh. Lôn watèe lôn jak dakwah, lôn uroe jih jameun ureuëng syiek manyak akan deungon ureuëng syiek. Lôn cocok ngon nan geuboh lé mak lôn jameun Abdul Wahid. Wahid itu satu. Maka lôn sidroe udeb. Seubatang kara. Nyoe abang ku hana, kak ku tan, lôn adék ku han. Lôn manyak ka geutinggai lé ayah. Ubeuet lôn teungoh lôn beuet geutinggai lé mak, meuninggai mak lôn sampéng teungoh lôn éh, meuninggai mak lôn, beudoh beungoh ka meuninggai mak lôn. Tinggai sidroe udeb. Bak dayah lôn tinggai. Teutinggai bak dayah lôn teuh, an momo tinggai. Tika lôn éh, nan tusoe jok tika. Manyét. Manyét jok keu lôn. Watèe meuninggai ureuëng, tika tageurôn-rôn tanoh nyan geukheun, kajok keu Wahid deh. Kuteumeung éh bak kaso nyang keu jok manyét cit. Rupanya kaso geuba manyét nyan. Kheun jok keu Wahid deh. Barô na kaso ngon tika lôn. Tika manyét, engkeu jeuet hi-hi ku lagèe manyét. Nyang ban udeb ku. Sidroe ku udeb bak dayah. Watèe lôn tuan pertama diundang dakwah keu Lhokseumawe. Watèe jiundang nyan lôn peugah bak abi, lôn pernah bak Darul Huda tinggai, bak Darul Huda, bak Ilang Sahabat, bak Syekh Muhajir, mantong almarhum Abi Usman Basya. Dudoe lôn beuet di gampông na abi cit almarhum ka meuninggai cit, Abi Sulaiman. Watèe lôn jak dakwah watèe nyan lôn hana bajèe, hana bajèe. Watèe nyan abi ban-ban geubloe bajèe blumas jameun droe, awak droeneuh hana turi bajèe blumas nyan, bajèe lipéh. Tapeuculok péng 5.000 keunoe lam kantong deuh. Deuh péng 5.000, 10 deuh. Bajèe watèe nyan. Abi na bajèe, bajèe blumas nyan, pakèk bajèe putéh dalam, pakèk bajèe blumas warna maron. Warna maron agak mirah bacut meunan. Watèe lôn jak dakwah hana bajèe, lôn kheun bak abi, "Abi, lôn diundang dakwah u Lhokseumawe, lôn jak abi lôn lakèe idin bak gurèe." Geuseuôt lé abi bak watèe nyan, "Meunyoe ka neujak dakwah, bèk neupiôh, bèk sampoe hana iteumeung brok meusaboh bajèe jas." Itu amanah guru saya. "Meunyoe neujak dakwah, bèk neupiôh, bèk sampoe hana brok meusaboh bajèe jas ka piôh dakwah," geukheun. "Meunyoe jak, jak ju bubit-bit," geukheun. "Bèk hana brok meusaboh bajèe jas," artinya galom brok bajèe jas ka teupiôh. "Gèt abi," lôn kheun. Meulôn jak teujaweueb, lôn peugah bak Abi, "Abi, lôn hana bajée, neubi bajée droeneuh." Bajée geuh nyan kulakée. Lôn sôk bajée geuh nyan. Watée lôn sôk bajée geuh nyan lagée tasôk lé jakrong ju meunan. Lôn ubit lôn jak dakwah, ngon bajée geuh nyan lôn jak dakwah. Maka sampoe uroe nyoe lôn han lôn jeuet sôk bajée jas. Watée lheueh lôn cop, lôn jok keu gob. Sampoe na ureuëng jok bajée jas keu lôn, kok lagak ijok bajée jas dari Jakarta ijok keu lôn. Han lôn jeuet sôk, sampoe geupeugah lé Abi, "Bék sampoe hana brok meusaboh bajée jas." Kutakot brok, kucok bajée jas, kujok geuh nyan, brok bu geuh nyan. Maka pendakwah paleng meurah basa jih nyang keu lôn. Pendakwah laén keunong bajée jas, ilôn keuneuk sôk-sôk, kutakot brok untuk piôh dakwah. Teuma han geupeugah lé Abi, "Bék piôh meunyoe ka lôn bék sampoe hana brok bajée jas." Agak hana kubloe-bloe bajée jas, hana brok-brok. Lôn jak dakwah. Tinggai bak dayah. Maka lagée nyan. Nyan neukalon. Maka beubék durhaka keupada gurée. Bék durhaka keupada gurée. Dan alhamdulillah lôn ubé na dayah-dayah keu lôn jak mandum gurée-gurée lôn sayang keu lôn. Watée lôn beuet bak Darussaadah na Umi watée nyan dari Bireuen. Umi nyan sampoe teungoh malam meusi ureuëng jak intat bulukat, iba aneuk jak intat iba bulukat, nyan geubagi bulukat mandum. Tapi untuk lôn pribadi geukeubah, watée ka teungeut aneuk miet laén jak peugah lôn, "Wahid, Wahid, nyan pat ni, nyan pat bulukat lom." Geujok bulukat keu lôn, teungoh malam geupeugah lôn. Ya, nyan pat pulen lom geujok kuih-kuih. Ya, meunan. Sampoe teuingat jih sabe-sabe keu lôn sampoe ka meuninggai geuh nyan. Pimpinan dayah nyan, ubé na pimpinan dayah lôn jak ka pih meuninggai mandum. Tinggai lôn ka. Lôn kon pimpinan. Adak meulôn pimpinan, lôn ka meuninggai. Semua saya doakan guru-guru saya dan ubé na gurée-gurée lôn mandum seunang até. Ayah Wan, Ayah Wan. Lôn treb lôn beuet bak Ayah Wan uroe jih. Sampai hari ini Ayah Wan teuh meureumpok lôn, hawa lôn keuneuk mumat jaroe ngon gobnyan, tidak pernah dia berjabat tangan dengan saya. Atau mumat jaroe ngon lôn, atau meureumpok lôn geuum lôn, suap geuteugom lôn. Lôn teugom cit gobnyan. Sayang keu lôn, maka lôn inilah saya hari ini bisa tampil di hadapan anda-anda ini karena doa-doa guru saya. Maka jangan pernah kecewakan gurumu. Aneuk jaga peugah bék sampai durhaka keu gurée. Ini keberhasilan. Insya Allah. Jadi, watée taikuti pimpinan-pimpinan dayah yang sukses hari ini, mereka memuliakan guru-gurunya dan orang tuanya. Hari ini Abana lagée nyoe sukses Abana. Di Langsa hari ini dikenal Abana, itu tidak terlepas daripada doa dua orang tuanya. Doa guru-gurunya. Beugét aneuk ngon gurée. Awak lé keudeh mandum. Maka durhaka, termasuk orang yang tidak diampunkan dosa di malam nisfu Sya'ban, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu. Na pernah dengar cerita Alakamah? Alakamah seorang pemuda ganteng, tampan, awak Arab nyang putih nyang cit galak-galak awak Arab. Awak Arab idong mancong, ureuëng kutari-tari awak Arab. Maka, Teungku, mohon maaf, bukan sombong. Lôn tuan na HP cit lagée droeneuh, iPhone saya pakai. Tapi boleh periksa HP saya, neucok malam nyoe lôn buka kunci, boleh periksa HP saya. Hantom pernah lôn foto ngon gob. Lôn hantom pernah lôn dong lé lakée foto ngon gob. Tapi di Arab nyan pernah lôn lakée foto sigoe. Dan ada foto orang Arab sama saya. Ngon ureuëng Arab roh lôn lakée foto, pakon ganteng-ganteng that awak Arab. Sampai na pernah sidroe ureuëng lam kapai, lôn kheun bak ureuëng lam kapai nyan. Lôn tanyong bak jih, "Man ismuk, siapa namamu?" Dia jawab, "Ilyas," ipeugah. Ureuëng kok ganteng, Ilyas nan. "Antum min aina?" lôn tanyong. "Pat gampông kah, Lyas?" Ijaweueb, "Madinatul Munawwarah." Orang Madinah. Lôn kalon si Lyas nyan cukôp ganteng. Teuingat ku, ya Allah, orang Madinah begitu ganteng. Teuingat bayu, dum ureuëng lam kapai nyoe, dinoe lagak bagaimana Rasulullah Nabi kami, ya Allah. Leubeh brat ganteng lom. Rupanya hadirin yang berbahagia, sampai lôn kheun bak Ilyas nyang kana ganteng, "Ilyas, kamra wahid." Artinya boleh foto satu kali. Kon ngon Teungku Wahid, pat juri lôn jih. Iseuôt lé Ilyas nyan lam kapai, "Mamnu," ipeugah, dilarang ipeugah. Kami dilarang dari maskapai, dilarang foto dengan orang kabin. Ipeugah bak lôn lakée meuáh, lakée meuáh. Lôn peugah, "Oh, hana peue-peue," peugah, "Afwa, afwa, sama-sama." Nyan dub lagak ganteng, nyang keu nyan lôn pakat foto, tapi tidak pernah foto lôn, hantom lakée foto ngon gob. Hantom lakée foto ngon gob. Malée ku gob lakée foto ngon lôn. Insya Allah ramé. Maka lôn peugah bunoe, ada seorang pemuda bernama Alakamah, ureuëng Arab, ganteng that. Alakamah ini pada satu hari dia berkata pada ibunya, ipeugah bak mak, "Mak," dia tidak punya ayah. Ayah jih ka meuninggai. "Mak." "Ada apa, Alakamah?" "Lôn keuneuk meukawen, Mak." "Oh, gét that, aneuk meutuah. Lôn pih geumbira that mendengar kau ingin kawin, Nak. Dengan siapa, Nak?" Itunyoklah lé si Alakamah, "Pak inong jih, Mak." Kalon lé mak Alakamah geupeurhatikan, geukalon tabi-tabi, tingkah laku, gerak-gerik. Apa jawab ibu Alakamah? "Wahai Alakamah, jangan engkau kawin dengan perempuan tersebut. Bék kameukawen ngon nyan, neuk. Nyan casing lagak, aneuk meutuah. Meusen beukateupeue, neuk. Nyan i luwa Motorola, i dalam moto meu nyan. Meusen hana gét, artinya tingkah laku, akhlaknya tidak baik. Dia cantik, Nak. Cantik, tapi bék kameukawen ngon nyan, lôn hana galak. 1000 perempuan lain bisa kau nikah. 1000 laén jih kameukawen, nyang bék ngon nyan." Apa kata Alakamah? "1000 kau berikan kepadaku, aku tidak sudi kalau bukan dengan dia." Ternyata kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasanya coklat. Kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Kalau cinta sudah terpadu, tungkik di telinga seolah-olah susu. Rupanya Alakamah tetap berkeras hati, meukawenlah ngon aneuk inong nyan. Tapi ibunya sakit hati. Ternyata watée Alakamah bak saboh uroe geupeugét sakét lé Allah. Sakét Alakamah paling ngeri. Sakét Alakamah ateueh teumpat éh meupanchat-panchat. Gurubung, gurubung, gurubung sakét Alakamah. Alakamah tidak bisa meninggal. Meninggal hai cem nunggu meupanchat-panchat teumpat éh. Sehingga istri Alakamah mita ureuëng peuubat habéh ubena hana tapuléh-puléh. Akhirnya datanglah kepada Rasulullah. Rasulullah datang melihat keadaan kondisi Alakamah yang sangat mengerikan. Dia terbanting-banting di tempat tidurnya, panchat-panchat dan baik. Lalu Nabi geutanyong bak peurumoh Alakamah, "Wahai istri Alakamah, apakah Alakamah ini meninggalkan salat? Peue Alakamah nyoe hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh, "Alakamah, ya Rasul, jangankan sembahyang wajib, sembahyang sunat pun hampir jadi sembahyang wajib. Artinya, sunat saja tidak pernah tinggal. Jangankan puasa wajib, puasa sunat juga demikian." Mandum geuceurita. Ternyata tidak ada salah Alakamah. Meupikiran Nabi, apa salah Alakamah? Lalu Nabi bertanya, "Alakamah masih punya orang tuanya?" "Masih punya ibunya, ya Rasulullah." Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Wahai sahabat, jemput ibu Alakamah kemari." Beudôh sahabat geujak bak rumoh mak Alakamah, "Wahai ibu Alakamah, anda tahu Alakamah sedang sakit berat?" "Tahu." "Maka anda, kenapa anda tidak datang?" "Hana kujak cit. Amanah Rasulullah, amanah Nabi, droeneuh geuyue jak keudeh bak uroe nyoe untuk jak kalon Alakamah." Geuseuôt lé mak geuh, "Pakiban kondisi Alakamah?" Geujaweueb, "Alakamah mau meninggal. Alakamah keuneuk maté." Geuseuôt lé mak, "Peue meukeuneuk, meumaté han kujak. Jangankan mau meninggal, meninggal pun saya tidak akan pernah datang. Sakét that até lôn. 9 bulan dia berada di kandunganku. Hanya satu kuminta padanya, tidak pernah kusuruh bayar. Hana kuyue bayeue, hék lôn kubi bu, kupeurayeuk jih kubi susu. Tapi satu permintaanku, jangan kawin dengan wanita tersebut. Tapi dia berani mengkhianatiku, tidak akan ada maaf baginya." Rupanya sahabat dua yang lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, ternyata ibu Alakamah ini bermasalah dengan ibunya." Geukheun lé Nabi, "Neuyue jak keunoe, han geutém jak." Lalu kata Rasul, "Jemput ibu Alakamah walau dalam keadaan paksa." Beudôh sahabat geujak cok mak Alakamah geumé ramé-ramé keunan. Troh keunan geukheun lé Nabi, "Tolong maafkan." "Han kupeumeu'ah, ya Rasul." Sakét that até. Padahal cuma satu saja. Tapi han geupeumeu'ah. Neupeumeu'ah Tuhan, han. Rupanya han geupeumeu'ah. Sehingga Nabi neukheun bak sahabat, "Kumpulkan kayu bakar. Beucok kayèe geutamon, hidupkan kayu. Siram minyak, geuplè minyeuk, geutot. Peuhu apui." Rupanya api besar. Apa kata Rasul? "Ambil Alaqamah, campakkan ke dalam api." Geubeudôh para sahabat, geumat Alaqamah, geuneuk beuet, geuneuk tiek lam apui, barulah menjerit ibu Alaqamah, "Ya Rasulullah, kenapa engkau campakkan anakku ke dalam api?" Geujaweueb lé Nabi, "Daripada dicampakkan dia ke neraka Allah yang kekal abadi, bila tidak ada maaf darimu." Geuseuôt lé ma Alaqamah, "Ya Rasulullah, kumaafkan dia, ya Rasulullah." Beutôi, beutôi. Bit, bit. Ikhlas, ikhlas. Barulah Alaqamah tertidur bagus, lalu diucapkan oleh Nabi, barulah Alaqamah bisa mengucap dua kalimat syahadat. Geupeucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bunoe kon hék geupeucap lé Nabi, ternyata Alaqamah tidak bisa mengucap. Kenapa? Ternyata durhaka dengan orang tua. Ha, nyan durhaka ngon ma, apalagi durhaka ngon gurèe, han beureukat udép nyoe. Ya, nyan beutingat that malam nyoe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kamoe nyoe nyang ka na keuluwarga meutamah lom ureueng syik. Setelah mak kamoe, ayah kamoe, rupanya gurèe dua peuet, meutamah lom yaitu mak tuan ngon yah tuan, berarti ka nam droe. Nah, nam droe ureueng syik. Nyan meunyoe saboh peurumoh, meunyoe peuet boh peurumoh, ramé lom ureueng syik. Ka durhaka terhadap orang tua. Alheuh nyan peue lom selanjutnya kata Jibril, mereka yang tidak diterima doa malam nisfu Sya'ban, termasuk au mudmin khamrin, orang yang minum minuman arak. Ureueng nyang jieb minuman, baik itu tuak dan sebagainya, tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Siapa lagi yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban? Au akilar riba, ureueng pajoh riba. Mungkin nyoe ureueng gampông, ureueng nyoe muphom that. Hana tajak tanyoe bak riba-riba, jak u rumoh. Nah, ureueng nyoe riba nyan jak intat, itok-tok pintoe rumoh. "Assalamualaikum, Bu." "Nah, Bu, ambil duit, Bu. Ini ada duit 1 juta, Bu. Ibu bayar 1.200.000. Satu hari Ibu bayar 100.000 atau 10, 20.000 dan sebagainya, tapi bayarnya 1.200.000 dalam 1 bulan." Nya ureueng gampông cok-cok tanyoe, nyoe rata-rata gampông nyoe. Ijak riba nyan. Istilahnya putai kheun, rentenir keliling, ha, kan? Ha, pui kheun lom inoe, bangke kheun, bank keliling. Ha, nyang bangke. Nan mantong ka hana geuh bangke. Jadi bank keliling masuk ke kampung-kampung untuk menawarkan macam bloe peubloe uroe nyoe yang bisa terjadi riba dan sebagainya. Meunyoe tanyoe hana ileumèe uroe nyoe cara meubloe uroe nyoe kredit-kredit nyan, meunyoe hana tanoh meuramah deuh. Ha, makan riba, maka ureueng pajoh riba han geupeuampôn malam nisfu Sya'ban. Siapa lagi yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban? Ya, termasuk awin namam, namimah, orang yang mengupat. Ya, meunyoe istilah ureueng gampông jameun nyang bak duek-duek mita gutèe, ha, keu watèe nyan, meucrét geude. Aneuk ni. Mai, mai. Mai, ni, oh, ni, oh, beuraya, mai. Mam nyoe na aneuk na mai, pasti na ayah lah. Ha, bak saboh kakak na mandum mai na. Nyan teungoh mita-mita gutèe nyan mulai jeuet na kajak beuet kah ni bunoe. Hana kujak lôn, sakét, keuneuk pilek. Puma kok hayeue bunoe, watèe pengajian bunoe. Pakon? Inong Pak Geuchik. Inong Pak Geuchik jak garo ulèe. Rupanya hai ni, bak jaroe geu-20 mayam. Bak ni geubloe gleueng mantong. Geuseuôt lé kak ni nyang dikeue nyang keu péng desa. Ka péng desa nyan. Padahai péng geupeubloe tanoh. Ha, ka kheun keu inong Pak Geuchik, ha, keuh kah ni na droe singoh lam nuraka, nyang geuchik-geuchik nyang lam nuraka. Pak Geuchik ngon Ibu Geuchik lam nuraka. Awak mita gutèe nyan bandua keu lam syeuruga. Ini namanya namimah. Habéh keu inong geuchik, keu inong pimpinan dayah, inong teungku imum, pokok jih habéh mandum ureueng gampông bak babah ngon nyang mandum, mana beutôi nyang beutôi, nyang keudua nyang mita gutèe. Ini namimah, namam di namimah, meunyoe bahasa jameun, bahasa Aceh, lalat mirah rhueng geukheun, nyoe han peuampôn dosa malam nisfu Sya'ban. Siapa lagi termasuk au musirran ala zina, mereka yang senantiasa berzina. Jadi senantiasa berzina sabe-sabe zina. Itanyong lé sidroe ureuëng, mungken ureuëng geumeuzina sabe-sabe hana geupiôh-piôh? Hana mungken lah Teungku, geupiôh lah hék di aan. Keunan cit geupiôh hék, mana mungken sabe-sabe Teungku. Ha, na ureuëng sampai aneuk cuco geumeuzina. Mungken, mungken. Kenapa? Karena dalam hukum nikah itu beuna wali, beuna saksi. Wali harus wali yang adil. Adil itu jangan fasik. Fasik itu tinggal seumayang, tinggai puasa, fasik. Hana boh jakeuet, fasik. Ternyata tarku ta'allum kabirah. Tinggai beuet dosa rayeuk. Berapa banyak orang-orang tua kita tidak ngaji, hana geubeuet. Watée hana geubeuet, geuhnyan fasik. Geupeunikah aneuk geuh. Watée geupeunikah aneuk geuh, hana sah nikah karena wali hana sah. Watée hana sah nikah namanya zina. Meuzina sampai seumur hidup. Geusie leumo-leumo geupeugét peulamin trok 50 juta peulamin. Rupanya geupeukawen tanyoe kon meukawen tanyoe, peucit meuzina tanyoe. Iwoe agam laén u rumoh, iwoe agam saboh rumoh, tanyoe tameuzina i rumoh. Meuaneuk cuco, bak tapike, "Saya kan sudah dinikahkan," padahai hana sah nikah. Peue lom nyang model teumaleuek-teumaleuek uroe nyoe, na nyang geutaleuek peurumoh geuh cukôp jai-jai. Asai ka emosi bacut geuwoe rumoh geukheun bak peurumoh, "Kah taleuek 10 ribée." Padahai taleuek lhée, geuh 10 ribée taleuek peurumoh. Geuseuôt peurumoh geuh, "Tamah 20 teuk keuneuk jak u keudè." Teududoe ka muwoe-muwoe lé lom dan sebagainya, maka meuzina, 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 meuzina. Rupanya nyan keuh ureuëng nyang meuzina tidak akan diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Yang terakhir, au qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahmi. Di pintu syurga ada sebuah tulisan. Bak pintu syurga na tulisan. Na pernah lewat-lewat bak nan? Di pintu syurga ada tulisan, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturahmi. Rahmi itu rahim. Sini kalian bismillah. Kenapa bismillah itu? Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa rahim di ujung? Soal jika kita ditanya orang, kenapa rahim di ujung tidak di depan? Andai kata tabalik, "Bismillahirrahmanirrahman." Maka na balik maknanya. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tabalik dengan nama Allah yang Maha Penyayang lagi Maha Pengasih. Apa urusannya? Tapi kenapa tidak bisa didahulukan rahim? Kenapa rahim itu ada di ujung? Ternyata sifat rahim Tuhan itu di akhirat. Memang di dunia tenang-tenang saja, ureuëng peuputoh syedara biasa-biasa saja. Tapi urusannya mas ada di akhirat. Di ujung, maka bismillahirrahman. Sifat Rahman Tuhan itu di dunia, tapi rahim Tuhan itu di akhir. Di donya geusayang mandum Tuhan, na seumayang hana seumayang, teutap geubri raseuki. Ikah sigoe seumeu udeb ka seumayang, geubri raseuki Tuhan. Hana ka seumayang, geubri raseuki. Kafé-kafé meusigoe tai seumayang, tapi raseuki geubri lé Allah. Cristiano Ronaldo meusigoe tai seumayang, kaya jih ngon Pak Geuchik nyoe. Neu Cristiano Ronaldo kafé-kafé tidak pernah sholat, tapi kaya luar biasa, sepatunya dari emas. Cristiano Ronaldo sipatu dari meuh. Itanyoe hana preh seumayang jak beuet ipatu nyang keu watée itamong meutanom lam tanoh mirah barô meuh. Kai jauh jeun. Tulak lam tanoh mirah ban tasu. Bungai patu putéh nyan kai patu meuh. Tapi pakon kafé geubri seunang lé Tuhan? Ternyata itu sifat Rahman di dunia. Allah tidak pandang-pandang bulu, baik berbulu atau tidak berbulu, Allah semua sayang. Kalau Allah memandang bulu di dunia, pasti yang banyak-banyak bulunya yang disayang. Mawah. Engkong sayang dua yang lele bulai. Nah, tapi Allah di dunia tidak pandang bulu. Tapi penilaian Allah yang terakhir ada di akhirat. Nah, di sanalah, oh, na ka seumayang, nampak syurga, tamong. Na ka puasa, na ka jak haji, na meuseudeukah, gét ngon ureuëng syik, keu gét ngon gurée, gét ngon ureuëng, tamong syurga. Ikah na seumayang? Hana. Pat nuraka bloh uleh. Ya Allah, hana sayang lah keu lôn. Hana sayang lé nyoe, kai nyoe tempat sayang. Deh kai donya ku sayang. Keudeh, keudeh, keudeh ju, keudeh ju. Bèk bulée ya, bèk bukan lé. Nyoe basa tanyoe, bèk neupiké Allah Taala nyang buah haba tu. Ha, idak peulepat dalam masalah tu. Likot nyan ka SMS tu. Nunggu masa lagi nyan dakwah. Ha, nyoe hanjeuet lagi ke dakwah, ka dakwah rong. Ke kepala. Jadi itulah sifat rahim. Maka di pintu syurga ada tulisan tidak akan masuk surga, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan silaturahmi. Fa inna haula'i la yaghfiru lahum hatta yatubu wa yutraku. Semua itu, kata Jibril, tidak akan diampunkan mereka Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka tobat, wa yutraku, dan mau meninggalkannya. Mudah-mudahan di malam nisfu Sya'ban, malam singoh, meunyoe malam singoh nisfu, andai kata malam ini, malam nyoe, malam nyoe, beugeupeuampon dosa geutanyoe lé Allah mandum. Mudah-mudahan Allah geupeuampon dosa Abana dan keluarga beliau. Allah geupeuampon dosa Walid geutanyoe dan keluarga beliau. Allah ampunkan dosa guru-guru kita. Dan Allah ampunkan dosa malam ini, ya Allah. Neupeuampon andai kata malam nyoe nisfu, ya Allah. Neupeuampon dosa ureuëng nyang paleng rayeuk dosa lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk dosa lam kawan nyoe, ya Allah, nyang tukang dakwah. Neukheun amin. Neupeuampon dosa, ya Allah, kamoe mandum. Mari kita menadahkan dua tangan ke langit. Tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan doa malam nyoe geuék. Iék doa tanyoe. Jam tanpa terasa, poh 12 kureueng lhèe waktu Indonesia bahagian Sirikit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا يا الله إلى أحسن الأحوال. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا يا الله إلى أحسن الحال ببركة نصف شعبان يا رب العالمين، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائنك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا يا الله عذاب القبور، وقنا يا الله عذاب المحشر، وقنا يا الله عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد. sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, lôn lakèe meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.